Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Iertec so tinele. Nos di Carquest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na Carquest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester, bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran surtido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full surtí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, loto. Ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Loto 5, katochi one Multi X lucky 3, mini mega ku mega plus. Kòrda bo bomba online tambe no? Fásil. Sorteo merdia i anochi. Loto, e loteria di Aruba kambiando bida. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Bo maskota ta kome Purina? Wèl e fin di aña aki abo i bo maskota por gana en grande ku e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast i hopi marka mas. Kumpra dos produkto balorá na mínimo 25 florin i gana 1000 florin cash, cool prizes i un aña gratis di kuminda pa bo maskota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di kompra pa mas informashon. Bishita Kooyman djaweps 27 di november pa nan famoso Green Thursday. Di shete ora mainta pa shete ora anochi disfruta di 20% di descuento riba tur loke ta pas den bo crate. Y di 5 ora tardi pa shete ora anochi lo tin entretenimiento cu gaita autentico, Santa Claus y photo booth y cos dushi pa un y tur. No perde e tremendo dia di descuento aki y pasa rato dushi cu e famia di Kooyman. Pa mas informacion bishita kooymanbv.com. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestèl i nos ta deliver. Aruba un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta contento cu bo ta laga mi hala Santa Claus cu tiki dilanti pa bo aki pa bo mir'é no. E tambe ke wak bo. E ke mira bo, mesco bo ta mir'é. Anto esun ami cu ta baila aki, ey, bo sa ki mas, ey, bo sa ki no a kai binki? Wak, wak aki. Ah? Bo sa di unda m'a binki? M'a kaba yega fo'i Colombia. M'a bin ku dos, dos di e Santa Clausnan aki. M'a bin ku dos di e Santa Clausnan aki pa, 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 pa mi rifa den like and share. Dos, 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 dos di nan. Ke men keda pendiente pasobra mi ta bai like and share e dianan aki hunto ku nos premionan, dos di e Santa Clausnan aki. M'a kaba yega awoki. Djesun Norma yega. Yega Aruba y ya mi ta kinan pa cuminsa prepara e noticiero pa nos ranca sali. Pero bon apetit si bo ta bay como bon probecho. Gloria ta warda bo den momentonan aki si abo ke haci un evento pa e pa temporada di Pasco, Christmas dinner. Nan tin un area prepara, nan tin un menu completo di diferente cos di nan restaurantnan. Bo por haya Tur e prijsnan, tur kos, nan por dabo un taste, un gusto di loke bo ta, bo ke ha, bo, loke nan, nan ta bai presentá bo. P'esei nan tin pa bo, e, esei a pasa kaba si, pero pa bo sa ku nan tin un, nan ta, nan tabata tin un tasting, el a pasa. Anto bo bai Gloria awor bo ta kome i bo ta mira tambe e área ku nan tin kaminda tabata e Gloria Market, esei ta e área kaminda bo por pone fiesta, Comemento, etcetera, etcetera, y nan mes ta prepara e buffetnan pa bo. P'esey bay Gloria awor bay come, bay na Olive Garden, bay na Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks cu fetren pan caba tey hunto cu bo, cu bo te, cu bo koffie, bo desayuno. Y corda tambe riba PF Chang cu tambe tey. E peliculanan bo ta bin wak nan na The Movies aya na Gloria. Pasa bishita nos un rato, nos ta warda riba bo. Taco Bell ta keda na Santa Cruz. Na Noord, Sasaki y na playa bo ta haye na Kinikini Building patras di Corte. Bin come bo soft taco, bo hard taco, quesadilla, chalupa, fiesta fry supreme. Bin bishita nos na un di e Taco Bellnan, e fast food di mas barata, esun di mas dushi na Aruba, gusta pa grandi y chikito. Pasa bishita Taco Bell. Ritz, Ritz ta keda, Ritz ta keda na Sabaneta. Ritz ta keda na Dakota, Ritz na Bubali i Ritz L.J. Smith Boulevard. Bin bishita Ritz un rato. Ritz ta warda bo na e momentonan aki pa abo bin buska bo special. Kòrda bon ku Ritz ta habri trempan no. Fo'i trempan kaba Ritz ta habri ku desayuno. Anto awor mèrdia nan tin un lunch special pa abo masha dushi me gusta masha hopi bendí na tur e Ritznan. Tambe. Atardi, merdia, despues merdia o despues dos or, tres or, nan ta ranka sali ku e basketnan ku e super di mes bo tin henter dia, e ijscream dushi, Ritz ta warda bo. Anto si bo ke kome algo italiano bo mes por krea bo mes un pasta, traha bo mes un pizza i esei ta na Figo. Figo ta keda Pegá ku Ritz na Dakota. Bo tin gana di komi italiano awe? Pasa bishitá Figo un rato. Figo ta warda ariba bo. Urataka Center tambe ta habrí awor aki ku special. Bin saboriá un serbes bon friu, un cocktail i tambe kombersá ku e turistanan ku ta bishitá. Kaminda e rubiano ku e turista ta topa. Tambe bo por kome bo special awe mèrdia. Nan tin special awe mèrdia. Pasa na Ritz, nan ta warda na Urataka Center ku nan tin nan special pa bo den Santa Cruz. Urataka Center ta warda bo ku su special kuminda merdia i durante dia tambe bo tin e e e wingsnan i e pizza tambe ku bo por saboria. Terras Bar and Cafe, esei ta keda na Sabaneta pero ta habi sin kor. Nan tin un menu no tremendo di kabaron ku steak e kone masha dushi mes, wings tambe. Anto di mes bo por dal bo drinks tambe na Terras Bar and Cafe na Sabaneta. Pasa bishita nan despues di sinkor nan ta habri, djaweps tin karaoke. Red Fish ta keda riba Sasaki ta sera awe tende. Mañan e ta habri bek ku su piská, e kalkó krioyo i tur loke bo ta deseá di saboriá. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Den Lifeng Aroneis ta keda kumindanan dushi ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn saká bo dilanti. Wendy's ta habi shet tor ku desayuno. Pan ku webu, dòbel webu tambe si bo ke, webu di bèrdat, webu di galiña. No manera Un un ko bruha ku ta pone den anto e traha un webo pa bo. No, no, esaki ta webo di bèrdat, webo fresku di Aruba. Bai bishitá Wendy's e merdia, nan tin galiña, nan tin salada, nan tin nan sandwich tan sabroso den kombo òf su so. Bin bishitá nos, nos ta warda bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Mi ta invitá bo pasa Kowloon awor aki. Bin kome den nos dining room òf yama pidi sinku ocho dos kuarenta i nuebe sinkuenta bo kuminda pa bo bai kuné. Nan tin tambe e Christmas menu. Puntra nan p'e. I tambe hasi bo reservashon pa asina e muchanan di skol, e klas kompleto bin kome òf tambe. Bo kompania, boso ta bin hasi boso selebrashon di Christmas dinner na Kowloon Restaurant aki na Playa, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na dilanti Seaport Casino. Bin kome bo special, nan tin special awor aki pa bo, dos ochenta, diesinco diesinco ta e number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy, esei ta ku Subway. Subway ta tur kaminda rond di nos isla. Pasa bishita Subway n'e momentonan aki, pasobra tur kaminda tin un Subway serka di bo. Eat fresh, eat healthy, salada, wrap, salada, tur esei nos tin pa bo. I tambe nos tin e sòp ku ta bini den diferente tipo di pan. Café Marilí, e kuminda rubiano, e kumindanan krioyo, nèt pa nòrt di retòndenan ora bo pasa Santana na bo man drechi, sinku ocho tres, unu ocho ocho nuebe. Marina Pirata ta habri seis ocho djatardi. Bin sinta kome bo kuminda. M'a bira mi amigo Eddie Berg ta selebrá 35 aña kasá. Ah, felismente, anto sintá riba e pir na Marina Pirata ta rekordá ke baha di solo e promé palabranan ku mi amigo Eddie Berg a dirigí na su kasá tempu ke tabata su frei. Anto el a bai selebr'é na Marina Pirata. Abo tambe por. I abo pa fin di aña, komementu dushi na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda. Parti premio p'e pueblo di Aruba. Cumpra bo loto di dia awe cu dos florin bo por gana 78 mil. E loto cinco, loto cinco, bo por gana charanzon 300 mil, anto cu cuater florin bo por gané. Mini Mega Plus, bo por gana 350 mil. Nan a gana e premio, 350 mil. Esey ta cu e Mini Mega Plus. Tambe hunga bo wega di catochi, Lucky Tree. Anto hunga bo multi X riba dje i bo ta multipliká e premionan. Tambe bo por hunga bo Instacash. Na bo rebendedor preferí bo ta hunga e wega, anto e mashin mes ta saka e ganadó, bo no mester warda sorteo anochi. Marichi Printing, Abo ke pone tur hende bisti di unan shirtnan di fin di aña ke mihó deseonan skibí, poní, pintá ariba bo shirt. Marichi Printing tin tur e size di shirtnan pa bo, tur kolor, Kantidat ku bo ke i ta print loke ku bo kier. Esei ta na Marichi Printing, 586-8989. E kas di imprenta di shirt na Aruba ta Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Sí, na Piedra Plat e ta keda. Anto awe djaluna nan ta será. Mañana ta habrí ku lunch. Nan ta habrí ocho di mainta ku desayuno. Ku kòfi, amor perfekto, un lugá pa bo hasi un selebrashon tambe, pasobra nan tin un sekshon privá tambe, kaminda bo por pone un komementu, un selebrashon di hasementu di aña ku un lunch òf ku un breakfast, tur esei na Eden Garden. Bishitá nos! Hardcore Fitness Center ta keda na Sero Blanco. Sinku or di mardugá nan ta habrí te ku dies or di anochi pa bo tene bo kurpa den kondishon. Esaki ta nèt un bon temporada pa bo ranka sali i bai te fin di aña Pa bo keda kla den fet fet, pa e pañanan keda nechi nechi luci na bo curpa. Esey ta cu Hardcore Fitness Center. Bingo Aruba! Celebracion di Bingo Aruba ta e Give Back Bingo! Hunga bingo na bo cashon! Si! Anto Give Back Bingo ta dunando mas cu 100 mil florin na premio. Premionan di miles di florin na e prome premio caba ta 5000. E ultimo premio di number dies ta 30 mil. Anto bo ta cumpra bo ticket pasobra dia 14 di december Abo por gana bingo. 14 di december bo por hunga bo bingo 10 wega, 10 ganadó garantisa. Anto bo por hunga bo bingo 100 florin, 100 florin bo ta inverti y e premionan ta core den miles di florin. Esey ta cu Bingo Aruba, facil pa gana. Cerbes Balashi ta pa cora, ta nos cerbes nacional, purbe, saborie, dushombo, turista y local ta saborie. Pringles ta e potato chips, p'e temporada di fin di aña. Tambe ku bo hink'é den bo makutu di Pasko pa bo hendenan, sí, ku sabornan nobo, Pringles, busk'é den supermarket òf na kompra. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, bo ta haya bateria Duracell. Manera Santa Claus aki ta bati su atras, esei ta ku e bateria Duracell ta pone bati bai gol sin ke ta kansa i ke muzik tambe ta zona. Purina, e kuminda pa bo maskota. Esei ta Purina, Purina, e kuminda pa bo maskota. Awor ki den un kampaña kaminda na sierto supermarket, sierto lugá bo ta kumpra Purina, 25 florin òf mas i bo ta partisipá pa gana 1000 florin cash òf tambe un aña gratis di kuminda. Bai ariba Facebook page di Kompra, haña sa presis unda bo tin ku bai. Prolift, Forklifter. Pallet Jack, 280 38 39. ta e number di telefon di ProLift pa bo buska di bo. E showroom ta na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tur esei nos por hasi pa bo na Laboratorio Familiar. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal di Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Tambe Molen, ambiente te ku tres or. Den siman te ku sinku or, seis or den fin di siman, bin gosa, turista i lokalnan ta join otro pa un ambiente dushi i sigur aya na Molen. Tambe pafó tin un trùk, kaminda bo por pasa buska bo koi kome den oranan di anochi te ku mardugá. Footfit i Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia, Ta di Birkenstock Store. Sí, e stock nobo a yega pa asina fin di aña abo mes treat bo mes un di e sandalianan, un di e slofnan, un di e sapatonan di Birkenstock Store, Footfit Birkenstock riba LG Smith Boulevard. Corda tambe cu na Backstage Salon den Dòkter Henriquezstraat nan ta take care di bo manicure y pedicure y massage facial, tur esey nos por haci pa bo. Aruba. Mi kier a bisa bo tambe ku abo por bai Island Finance pasobra si abo ke hasi bo dia di fiesta unu real ku un yudansa finansiero bai Island Finance bai busk'é pa regalonan pa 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 bo pa bo biahe òf hasiendo bo temporada di fiesta unu hopi plasentero. Bai, bo ta kubrí ku Island Finance. Bai un di e branchnan laga nan yuda bo. Kentucky Fried Chicken ta warda riba bo. Sí, nan ta diferente parti di nos isla. Pasa awor aki un dje drive-thru-nan òf bin sinta kome den nos dining room di Kentucky Fried Chicken. Finger licking good! Esei ta Kentucky Fried Chicken ku ta warda ariba bo awor aki. Drive-thru i nos dining room ta warda bo. Oxygen Cocktail Lounge no lubida cu nan tin pa bo e cumindanan sabroso merdia. Nan ta keda shen meter pariba di post di ambulans na Wayaca. Drop pen un rato bin busca bo cuminda. Barata barata nos tine pa bo. Bin, bin saborea bo cuminda y bo sopi loke cu bo kier nos tine pa bo aya awoy como special na Oxygen Cocktail Lounge. La moderna pa kus di pueblo, paña pa henter famia, bo mester un karson nechi bo bo bai sali, bo mester faha, faha asta algun XL pa asina bo sera bo karson. Pero kai, awel nos tine e sombre tambe tei pe dande pa fin di aña, e flus kedashi nechi, e kamisa tambe tei pa flus pa mucha i flus pa adulto, e bermudanan nechi pa bo lusi ku bo mokasin, nos tin nan pa bo, bin buska Bo paña na La Moderna pa cus di pueblo di Aruba cu ta keda den Caya Betico Cruz. Pa hende muhe tambe nos tin paña. Si, pa hende muhe tambe nos tin paña. Bin, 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 bin busca bo blusa. Bo blusa, bin busca bo, bo beha, bin busca bo blusa, bo beha, bo panty. Tur cos nos tin pa bo. Meya pa hende muhe tambe. E carson ke saya, shimis completo. Bin, bishita nos. Aya na La Moderna, pasobra grandi i chikito, hòmber i muhé, ta drenta i sali bon bistí ku pañanan di La Moderna. Do It Center i Super Do It Center tin e materialnan ku abo ta buskando. Pa asina bo hasi bo trabou di karpinteria òf si bo ta hasiendo un beibou anto bo mester materialnan pa instalashon di koriente, nos tin nan pa bo. Lus tambe nos tin pa paden i pa pafó. Porta tambe nos tin. Bishitá nos un rato Na un dje Do It Centernan. Anto kòrda na Super Do It Center nos tin un supermarket kaminda bo por kumpra tur kos pa bo kas. Tur loke ta komestibles. Nos tin nos mes un bakery, pan fresko, bolo, belèg kòrtá fresko. I tambe fruta, bèrdura, karni. I ora bo drenta na bo man drechi mesun bo na na Super Do It Center bo ta haya un sekshon di paña tambe bo por kumpra bo pañanan pa bo keda den style. Wing Tun Home Center ta kla pa muebla bo kas pa fin di aña. Bai pa puntra pa Maria, tende? Maria anto bis'é, Mi ke sa di layaway plan kaminda bo ta paga poko poko sin interes. Nan no ta kobra interes. Nan preisnan ta hopi bon mes. E mueblesnan di Wing Tun. Tambe, ademas di muebles, nan tin kama, nan tin barnan di quartz stone, marmer, granit. Tur esei, kashinan pa kushina, kashi pa baño, kashi pa sala, kashi pa kamber. Bin bishita nos un rato na Wingtun. I si bo tin un bar i restaurant òf bo kushina ta bashí di weya, nos tin tur tipo di weya. Tur tipo di baki pa warda kuminda, plastic, kora di plastic, tur kos, prullenbak. Spil y hopi cos mas, osterizer, blender, tur esey nos tin pa bo aya na Wingtung Home Center cu ta warda riba bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan ta un locura, un locura tin e dianan aki cu Cool Squad na San Nicolas, ta un locura di berdad pasobra full November ta Black Friday, 499 florin. Esey ta e prijs pa e airco nobo na Cool Squad, 499 florin. Bo ta bay cu cinco papel di shen, ainda ta resta cu bo airco nobo. Candle oil ta e miho azeta. E boter cora tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya e azeta aki, Candle oil. Cumpr'e. E ta e mihó. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbi pueblo di Aruba. Wega di katochi, dos, tres, kuater sifra, sorteo di diario i Super Four ta di Bequi Lottery. Ecotec tambe ta ei pa bo, kòrda bon. Ecotec tin e bakinan residensial, komersial i baki grandi pa bo hasi limpiesa rònt di kas. Buska bo baki awe. Yama Mister Bucket 594 37 57 i e baki lo yega. All to Car Ta bende bo e auto nobo, e pick-upnan double cab, four by four, tambe autonan electrico completamente nobo nobo, cero kilometer, 100% electrico, cu ta laga bo spaar hopi placa. E pick-up aki ta four by four, diesel, standard, pa bo ranga bo boto y pa bo bay bo off-road trankil. Esey ta autonan di All To Car. Y Campeon tambe ta ey pa bo. Campeon Self Service tin champou pa bo, picuda, pargo, bin Campeon un rato, bin busca bo pisca fresco na Campeon Self Service awe. Bin, bin, bin busca bo pisca. Nan tin picuda na mochi, champou na mochi, pargo na mochi tambe tin. Bin Campeon un rato busca bo pisca, siboyo pica tempera den su boter, banana pa bo asa y hopi cos mas ta loke Campeon tin pa bo. Tambe e frionan sabroso, no lubid'é. E frio, e pan dushi tambe t'ei, i e frionan tambe t'ei. Bin pasa buska di burato. Smart System Security tin e alarma i e camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi. Esei ta Smart Systems. 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. Nos ta instala alarma. Smoke detector, camera di seguridad, nos tin patruina riba caya, habri aña, sigur, y esey ta danki na Smart Systems. Oxi Plus, cuater capsul pa dia, bo ta rek bo bida cu un par di aña. Esey ta Oxi Plus cu ta warda ariba bo. Oxi Plus, si, busca bo Oxi Plus awe mes. Busca di bo na Botica Santa Cruz y bo tin chens di gana un flat screen TV. Kooiman, materialnan pa bo arma bo kas paden i pafó. Kooiman tine pa bo p'e temporada di fin di aña, tur hende ta pensa e aña aki nos ta vèrf kas. Awèl, vèrf kurá, vèrf kas paden, vèrf kas pafó i pone bo lusnan nèchi ku tambe Kooiman tin pa bo. Bin buska bo vèrf, bin seka nos, habri bo aña ku un kas fresko fresko, ku kolornan nobo ku Kooiman tin pa e komunidat di Aruba. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo pa bou di kura di Airport Surfside Beach Bar. Tambe nos tin nos restaurantnan Café de Plaza, ke pasa tambe den Wilhelminastraat, Café de Plaza na Seaport, tambe ta e Market Place. I kòrda den e área di hotel bo tin Sopranos, bo tin Fishes and More, Tango pa bo dinner, karni, piská i tambe Salt and Pepper cu tin desayuno, lunch y dinner. Bin bishita nos un rato na e restaurantnan di Wine and Dine. Y banda di lama bo ta haya Hadicurari. Dushi lugar pa come un bon pisca y hasta cu desayuno of e pan caba no. Y te anochi nan tin cuminda pa bo. Si bo kier bo ta bay tambe na Mumba tambe tin desayuno, lunch, dinner y ambiente. Dushi hombo. Esey ta na Mumba. Airtec, na playa ta situá den e, na playa, sí. Nan tambe ta on ku e airconan Midea. Midea Black Friday ta on full luna di novèmber. E Midea ku ta un tremendo airco ta bai na 525 florin. Anto nan ta warda ariba bo yamada wor aki mes nan ta bin deliver e airco pa bo. 583 9944 i ora e airco yega bo ta paga cash òf swipe. Airtec ta on ku bon prijs p'e temporada aki di Black Friday den november. Apex ta keda na Barcadera, bo mester di cement, nos cement ta empaketá na Aruba fresco. Nos tin tambe bloki, paver, santo, tur esei nos tin pa bo na Apex ku ta keda na Barcadera. Nos ta deliver tur ko pa bo si bo ke. Post Aruba NV, un servisio ku nos tin pa bo kompania, ta un servisio korporativo di kurir i bode. 592 0804 ta e number di telefon. I Blossoms Restaurant Tambe ta ei pa bo. Anto nan tin pa bo e menu tambe den temporada aki. E menu, kora bo, nan tin e Hibachi Christmas menu. Esei ta di Blossoms Restaurant. Kuminsá reservá pa asina bo hasi bo komementu. Nan tin e appetizer, nan tin e kuminda prinsipal ku ta filet mignon, chicken teriyaki, flambé shrimps i tambe salmon filet, teppanyaki, fried rice i vegetables. Esei ta e Hibachi Christmas menu. I si bo ke e Chinese Christmas menu, nos tin appetizer pa bo, nos tin tambe kumindanan, roast barbecue pork. Esaki nos ta mes ta sirbi bo na mesa, nos ta bai hib'é na bo mesa, kushin'é pa den nos kushina i hib'é na bo mesa pa bo. Nos tin dessert tambe pa bo, 48 dollar so, 48 dollar. Ke men e ora ei, i esun di esun di e hibachi ku ta e teppanyaki kushina bo dilanti, 44 dòler ku dos entrada. Si bo ke tres entrada, e ta bira 48 dòler. Esei ta ganga ku nan tin pa bo na Blossoms pa e temporada di fin di aña ku Christmas dinner. E, e tambe Aruba 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, bo ta yama 165. Pasobra 165 ta yega, nan ta dokumentá aksidente, saka potret, tuma deklarashon, manda tur koba bo seguro. Ora ku nan yega na bo seguro, tur informashon t'ei. Abo meta yega, ya tur kos ta kla. E proseso pa drecha ta bai rápido i t'esei ta loke abo ke. P'esei un seisinku t'ei p'e komunidat di Aruba. Yama nan semper. A to Z ta drecha bo dak. Nos ta traha dak, kita dak, pone dak, drecha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, anto no un tipi dak. Tur tipo di dak. Yama nos awe na 741 4810. Tambe nos ta hasi trabou di construction. Nos ta renoba, nos ta basha vloer, bijbouw, lanta muraya, tur e konan ei nos ta hasi pa bo na A to Z. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá ku bo mester pa rosa un tereno, basha edifisio abou, transportá un container, Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá aki pa yuda bo. Office Systems Aruba tin tur loke ta e materialnan pa bo oficina, ordeners, pen, potlood, agenda di binti 26 nos tine caba pa bo y asina nos tin hopi cos mas. Nos tin pa bo envelop, pen, potlood, markers, nit machine, nit, paper clips, bin seca nos, pasa un rato seca nos. Tambe mi kier acorda bo cu na. Office Systems bo ta haya e stoel di sit on this. Esaki ta stoelnan perfecto cu ta cuida bo lomba. Y nos tin un desk hopi special. Un desk cu ta bay na ganga awor aki, na un prijs special, cu abo mester haci lihe y bin cumpra di bo. Bo ta, e ta adjustable, adjustable. Ke men bo ta sinta, bo ke pa e, e, e desk lanta, awel, e ta un special awor aki, e bo ta adjust na bo altura. Esey ta Office Systems tine na Frankrijkstraat, bay busca di bo. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat. Sigurá bo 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 seguro seguro di bida, seguro di entiero i seguro di biahe. Bin un rato na Nagico, habri aña bon sigurá. I esei ta ku Nagico. Nagico semper ta ei pa bo. I CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bin bishitá nos un rato na CarQuest, kaminda ku nan ta warda bo pa kumpra tur loke bo mester pa service bo outo. E tapijt, e tapa di wiel, Tambe e wiper, e tur kos pa laba bo auto, bateria, taira. Si bo mester piesa, bo no por haye na Aruba, nos ta order e piesa pa bo. Bishita nos un rato aya na Carquest na Piedra Plat. Nos ta warda bo. Fast Ticket and Branch, 24/7 packages, pariba di Wendy's Boulevard, ta warda bo pa bende bo e ticket pa bo bay habri aña unda cu bo ke. Bo Pasca y Aña Nobo. Bai kumpra bo teket, bo habié si ku un otro familiar den eksterior. Bai bishitá nan, nan ta kla pa bende bo bo teket. Ecogas tin bo bòti gas chikito. Esaki ta e bòti gas chikito. Esei ta di Ecogas ta Tanki Flip i tambe na San Nicolas. Buska bo bòti gas chikito. Pueblo ta kontentu ku awoki Ecogas t'ei pa duna e servisio na e komunidat di Aruba. Kampion Self Service tambe t'ei pa bo. M'a bisa bo kaba buska bo piská. Nan t'ei buska di bo. Awor aki bo champou ku bo pargo bin tren pan pasobra bo mesa piská ta bai mane pan kayente. Nan tin pikuda tambe, pikuda tambe tei pa bo, pikuda nan tene pa bo. Aruba. Laga nos ranka sali ku algun informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba. Djis aki. Si, na Yukuri, Sabana Grandi, den e área Yukuri ku Sabana Grandi, dos gai yòn yòn a disidí ku nan ta bin hòrta. Mira nan aki, gainan ladron, dos ladron a ta nan aki. Tur bistí na pèchi ku ku shirt yen di marka. Bo mes sa. Anto nan a pidi e persona ku ta doño di e lugá pa nan wak vape. Nan a pidi komo sinku vape pa nan wak kiko ta kiko. Pasobra bo mes sa, nan ke hunga gai grandi, nan ke huma vape. Nan ta gai nan bo mes ta dal un chupá, laga huma ku holó bòlter bèk. Pero nan no tin plaka, nan ke hunga gai grandi. Anto ora bo ke hunga gai grandi sin plaka, anto bo ta hòrta Binticuater ora tin bo cos pa bo. Enfoke tin bo co pa bo. Wak nan, dos ladron, ladron, ora bo wanda riba caya, yama nan ladron di vape. Yama nan asina, ladron di vape. Mira nan cara aki, bo conoce nan? Ta yui di cua, ya ta yui cua mama cu cua tata esakinan, e dos porconan ladron aki ta. Bo sa cria dos ladron, esey bo sa lanta na bo cas. Bo sa yunan ka bira gai grandi, nan no ke traha pa haya placa pa huma vape. Nan ke hòrta vape pa nan hunga gai grandi meimei di chicksnan, bo mes sa. Pa nan dal nan huma di vape, hasi manera ta kumpra nan a kumpr'é, pero ta hòrta nan a hòrt'é. Anto ora bo hòrt'é, bo tin ku kòrda ku bo number por hunga, i bo number a hunga bai wanda riba bintikuater ora, bo ta wak nan nèchi nèchi asina aki. Gainan den style ku patch riba kabes, bo mes sa shirt manga largu, anto ladron riba dje. Ladron, gainan bashí, bisti bon, kana bashí. Esei ta gainan djawendia. Check nan, wak e gainan aki, esaki ta gainan ku boso, esei ta boso futuro. No buska e hòmbernan aki pa boso frei kuné, pasobra ku hòmbernan bashí ladron boso ta kasa kuné. Nan a bai buska sinku vape na e e na Mooi Supermarket, na Mooi Supermarket na Yukuri, Sabana Grandi, anto ora ku nan tabata eiden ta kumpra, nan a bai pa kumpra supuestamente, bai pa hòrta, bai pa hòrta. Nan a pidi e e chines òf e persona, doño, E vapenan pa nan wak, pa nan wak e smaaknan etcetera, el a pone nan eriba y na dado momento e ladronnan aki a dicidi cu nan ta sali bay sin paga. Ke men nan a medio bisa e doño wak un ko y nan tira un bisi nan pa abri bon ko, lugar ora cu nan haya un chance nan a sali na careda den un Kia preto aparentemente nan mester a subi, nan mester a subi aparentemente den un Kia preto y bandona e lugar. Asina ta, pero nan wòrdu grabá, i ora bo ta ladron, e ora bo tin ku wòrdu eksponí. Dikon? Pasobra bo no por hòrta otro kaminda mas. Ke men, bo konosé gainan aki ta bo yu? Shownan bo a kria un dos porko, dos ladron ta biba den bo kas. Ta esaki ta loke bo a kria. Mira nan aki, nan ke biba na grandi, nan ke huma vape, pero nan tin plaka. Awèl, buska poko mata di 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 shoshoro, lor'é den papel pa bo huma. Buska kiko ta, mata i kwihi seku, anto hu lor'é den papel i wesé, anto dal un humano, si ta gana i huma bo tin. Pasobra bo ta kana hòrta vape di hende, anto bo ke hunga grandi, anto bo tin plaka. Kana bisti na nèchi, anto kana hòrta ku e hende. Esaki ta na mooi supermarket den Sabana Grandi. Awel, bo sa kore pero bo sa wòrdu grabá. Awor nos ta pone pa pueblo wak ken boso ta. Dos ladron! Esei boso ta, dos ladron. Ke men awor ke nos ta eksponé bosonan, bai bèk bai paka chines. Bai bèk bai paka e sinku vapenan ku boso a hòrta. Esei ta e mensahe ku nos tin pa bosnan. I asina nos ta bai eksponé tur. Tur tur nos ta bai eksponé. Banda di XDAway el a bira manera un lugá di dump. Mi no sa e bandanan, shownan, bo sa mi ta mi ta mi ta lamentá ku tin yen di negoshi den área di playa aki, den área di playa, por ehèmpel banda di waf, tur e zona di banda, ningun òf òf ningun no, mi ta mi ta papia malu. Hopi no ke paga pa barí. Nan ke gana plaka, nan ke koop, pero nan no ke paga, nan no ke paga pa un barí. Anto e ora ki nan ta hasi, nan ta laga chòler duna nan sinku eldu pa deshasí di nan sushi. Shon, unda bo a kere ku e chòler ta bai tira e sushi? Koy e saki sushi pa bo kas pone den bo barí no. Bo ke bende, bo ke bo ke tin negoshi, bo ke bende, bo ke gana plaka, pero bo ke paga un barí pa luna òf bo esnan ku a sera kabes pone un barí un tiki mas grandi pa asina tur hende por tira nan sushi aden i asina evitá ku bo ta susha playa. Ke men, na playa tin un par di komersiante porko ta hasi negoshi i nan no ke paga pa barí. Anto e ta preferá duna e chòl sinku florin pa bai tira e sushi pa nan un kaminda anto wa unda e ta end up, den e área turístiko. Wara kuantu sushi ta bani ex day away. Esaki ta den e área di ex day away. Apart ku Edmond a hasi koi porko dilanti. Pega yen di kos ariba e muraya di edifisio di ex day away ku ta bira di apa i di ata. Despues nan a hala su orea, el a kore bai manda su katibunan bai kita e kona for riba muraya i laga tur e vlur, bentana i papelnan ku nan a kita. Nan piki papelnan for e vlur. Nan a djis kita e e porkonan di Edmond, e dos porkonan a bai kit'é. Nan a kita e koi for riba muraya pa laga tur e papelnan bentá rònt e bounan riba e vlur. Kimen nan piki papelnan, nan a kita e poster i laga tur kos benta ei bou. Esaki ta Edmond su porkonan. Awor ki bani patras, e cholonan tambe ta benta sushi di e komersiantenan porko ku no kier, ku no kier paga pa un bari di sushi. I mi ta bin kumsa e dianan aki kumsa check rond kua ta e komersiantenan ku no tin na playa ku no tin bari. I mi ta bai menshoná tur nan nòmber pa hendenan sa ken nan ta. Kua ta e komersiantenan na playa ku tin sea kiosko, negoshi, bende ku e kome, etcetera, i otro konan souvenir ku no kier paga. Pasobra mi a komand'é ku na waf chikito tambe tin varios ku no ke paga pa un barí. Anto un of dos ta paga, anto e ora sí nan ta bin benta ko den nan barí. Anto esei no por. Esei no por. Bo ta koi bo konan, pone nan den bo outo nechi i bai bo kas, anto bo ta mete den barí na bo kas. Si bo ke paga pa benta sushi, hiba nan bo kas, bent'é den bo barí na kas. Esei ta loke bo tin ku hasi. Pero no por ta asina ku kada rato departamentonan manera Bureau City Inspector, ploeg di DOW mester bai hasi limpiesa den e área rònt di DOW, ex-DOW, pa motibo di e porkonan den playa. Boso tambe no ta ripará, boso ta kere ku kita bunita, esaki ta resultado di bosonan ku no ta paga, no ke paga pa barí. Esaki ta e resultado. Anto boso a paga chòlnan adikto ku tampoko un di solushon pa nan, ku tampoko ke drecha nan bida. Awor ki ta bira manera kriadera di galiña, kriadera di gai. Esei ta loke tin. E koke bo sa unda bo ta bai ku nan aki? Na paisnan di ménos rekurso. Bo bai Haiti, por ehèmpel, bo ta haya un situashon asina aki. Anto esaki nos ta ke pa Aruba. Bo ta bai sierto areanan pafoi Colombia, esaki ta koke bo ta mira. Esaki ta loke nos kier. Einan nos ke bai. Den e direkshon ki, bai Venezuela, esaki ta e konan ku bo ta haya. Bo bai sierto parti San Domingo, esakinan ta loke bo ta mira tin biaha. Sierto area. Anto einan nos no ke bai. E ta un mahos bista pa higiena, e ta laga hopi di deseá. Turistanan ta kani banda, esaki ta loke nan ta mira. Anto esaki ta loke ta imagen ku si ta graba den nan kabes i ku nan ta bai kuné for di Aruba. Boso busca un manera di kumpra un barí pone na boso lugá. Pasobra nos ta bai gara boso. I e chòlonan ku ta hasié tambe, boso stòp. Stòp di tuma sushi for hende pa sin ku e lo kens bai bende sushinan aki unda ku ta. Abo tin un negoshi, bo sa. Bo sa ku bo no tin barí? Anto no duna chòlo barí sushi bai bendé pa bo pasobra esaki ta akinan bo sushi ta end up. I mi ta bai pasa un pa un den playa na e negoshinan mi wak kua tin barí kua no tin barí. Mi a komprendé ku na por ehèmpel por ehèmpel waf chikitu aki vários di nan no tin barí. No tin. Nan a sera kabes un tempo pa nan buska un barí nan tur huntu, un barí grandi, un baki grandi. Awel, guess what? Un o dos a paga, e otronan no ke paga, pero nan ke usa e barí sí. Ta koi sinbergwensa bo sta hasi, shownan. Koi sinbergwensa. Si boso kohe un baki di tres shen heldo, partié entre boso tur, e área keda limpi i e ta sali bo poko plaka. I bo tin kaminda pa benta bo sushi. Pero no hasi koi porko. I no duna chòler sushi pa e benta afó, pasobra Choler no tin dump pa benta sushi. E no tin barí pa benta sushi. Ta einan e ta end up. P'esei boso buska un manera di, si bo tin sushi pa tira, bai kuné bo kas, bent'é den bo barí. Esei ta loke ta e petishon ku nos ta hasi. Un petishon spesial tambe ku nos tin awe, si abo, shon, atenshon, e siman ku a pasa ei, Un hende a haya e djabièrnè, nan a haya e husha aki, e sakito aki, den playa, den e área di, den e área di pará di bus. Aki na playa, ban di e Doña Clara, ban di Doña Clara, poko pabou di Paris Restaurant. Awèl, e sakito aki, nan a hay'é. y nan ta buscando su doño. Aparentemente tin cosnan den dje cu por ta tin un validez pa su doño. E ora ei, si abo ta doño di e husha aki di Kate Spade color ros, color ros, nos ta pidi bo pa bo tuma contacto, pero bo mester echt bisa, tin cosnan den dje cu si bo no ta su doño, bo no sa ke tin aden. Por ta pa bo e tin balor y abo ta su doño. E ora mi kier a bisa bo cu tin un, dame wak kinan esora, 744 2783 744 2783 744 2783 Si abo a perde esaki, bo por tuma kontakto ku 744 2783 anto e ora ei bo tin ku splik'é kiko eksaktamente tin ki den, bin ku bo ID i bo ta haya bo pertenensia. Pasobra e tin ku saka un portret di bo ID, just in case. E ora ei, si bo bis'é ku tin dies florin den dje, òf tin bintisinko florin den dje, òf tin un un kualke otro kos den dje, òf un resibo den dje, òf un chèk den dje, òf un prenda den dje, whatever e ta, ami no sa, ami no sa kiko tin aden. Pero si abo sa kiko tin aden ku ta di balor pa bo, bo por tuma kontakto ku 744 27 83 i nan ta zòrg pa bo haya bo konan ku bo a pèrdè i el a wòrdu hayá den e área di parada di bùs aki na Playa. Pascal un gosta amo. Nos stay, kon bai ku? Ami ta felis. Bon bini na Aruba tene. Kon? Bon bini na Aruba. Bon bini, abo ta pa yega. Bon bai New York ala? Am bai bin un dia, o bai mas. Nos stay back. Nos ta pendiente. Poko dolor di kabes pero nos stay. Pero Sinterklaas yega yera. Sinterklaas yega yera y esey claro ta trece cune con basta mucho ta bira bon mucho durante e dianan aki. Nos a spera cu Sinterklaas por keda largo. Den e proceso ministro Baba Herdey a hera bay saco. El a yega te na saco, nan a disidi di lag'e na tera tog. E por bay Spaña. Ta kere dor cu e no por tin fin di keda cla cu dip y DOW. Na DOW bo pidi un bouwvergunning, nuebe luna, yu ta nace, ainda bo dañ'e. Na dip nan ta contesta bo mes. Ke mene ori Sinterklaas a dicidi cu minister Baba Herdey ta bay den saco. Straf. Straf. Bay bay Spaña. Pero dor cu el a yora, nan a saca e bek. Pero el a cuminsa yora, anto nan a bisa bo sa, nos no tene un chance. Pero Sinterklaas a tahe. Si pa otro aña ainda DOW ta dura eternidad pa saca bouwvergunning, pasobra trahador bay cu vakantie, trahador bay curso, trahador su casa ta malo y ora e por traha bouwvergunning, e por regla kico. Trahadornan mas mep ku Betico ta boicotea henter economia na dip mesun ko nada no ta sali tegenstrijdige adviezen constant speed por Patrick ba di dje no anto e ora di otro man si Baba Herdey lo bay den saco kimen Sinterklaas a duna un chance mas pa e por drecha DOW dip y tur e infrastructura di Aruba. Ambtenaren ta dicidi y haci deshaci y dicidi kico por kico no por y den anto e minister cu ta responsabel mes Nada Un bisa. por hiba un maneho den lugar. Teken bij het kruisje. Asina ta. Esei ta na dip, entre otro, y tambe na na koke. Meneer, e gobierno tin nada di bisa. Na kadastra ta pior. Si bo no paga nan bou man, nan ta nan ta nan ta midi tereno pa bo. Negoshi den negoshi. Na deo ei nan a bisa mi, e un ko a pega, nan di ku mi si, pero bo mester a bai na e gai ku ta pinta ei den. Si bo paga e trahadó di deo ei pa pinta bo mapa, automaticamente bo ta e bouwvergunning. E mentalidad ei tin den. Dus señor Rene Herdé bo tin pa tira un bom den e lugar ei. Y tur hende sa ta ken, tur hende sa ta ken ta esun envolvi, pero tur hende tin miedo di DOW. No, anos no tin miedo di DOW. DOW mester miedo di nos, pasobra nos ta paga nan salario. Pueblo ta paga belasting pa paga salario di empleadonan publico, pa nan por corumpi y cobra pueblo bou man. Anto esei tin ku kaba rumannan. Esei tin ku kaba. Pueblo mester tin e e e posibilidat, e derecho tambe asta, ku bo ta bai na un departamento di gobièrnu i bo ta pidi un servisio. I nan mester duna bo e gratis. Nan no por kobra bo bou man. No, si bo bai serka nan, anto nan pinta e mapa, nan keur e mapa, nan meta keur, ke men man links ku man rèks ta traha ku otro, ta kon unda e check and balances ta? Kon por ta posibel invershonistanan grandi na Aruba Ta wara mas di dies luna bayendo pa por haña bouwvergunning. Di Aruba, no? Di Aruba, Rubiano. Ke men, Minister Geoffrey Wever, Minister Economia ta pidi e Rubianonan pa inverti. Nan ta inverti, uno, bon ta e tereno, dip no ta contesta. Dip ta gewoon morto, no ta contesta. Bon, antes si bo bai via un bufete di abogado, di mes bo bo tereno ta keda kla. Awo esei ta un tiki wantá, pasobra e bufete di abogado kuminsá haña holó di sèl. Pero na deo ei, gewoon stuurloos. Un tin director, director suplente, no por maneha e lugar obviamente, y niun hende ta bisa nada. Tur hende sa. Henter comercio ta preocupa pasobra nan kono no ta keda kla, nan por haña kiko, nan, pero tur hende ta keda keto. Awor Sinterklaas a bisa ministro Herdé e tin e tempo aki pa drech'é, abo bo ta drech'é, abo bo ta bai den sako. Ke men e ori e Zwarte Piet a tin e kos basta na serio, paso e ministro yega te na e punta di e sako, el a kuminsá yora, anto e ori Sinterklaas a bisa, awel ministro baba nos ta na bo un chèns mas, si pa otro aña ora nos bin bishita Aruba Ainda dewey cu dip ta un desaster, e ora si bo ta bay den saco pero cabes abou. Ke men señor ministro haña un ultimo ch en bo bo por culp'e tampoco paso ta hoy tin un par di luna den e funcion y el a hereda un ministerio cu a bin di ministro president. Ta e unico pais di mundo cu ministro president ta bisa e mes ke ta ministro di infrastructura. Claro paso y na e cota no. E tin un belang pa par'é, pa stroba, pa paralisá dep ku dewey, pa e ori bo bai via abogado anto e ori. Via e bufete su tata. Bo a komprendé e ori bo ta strika no. Ke men e ministro hopi sabí. Pero awoki tin un otro gobièrnu i nos no por bai keda, tin ocho luna gobièrnu sintá bon, paske ta kulpa, no, m'a heredá pa via mep, paki bo ta hento? Pakiko abo t'ei? I bo sin miedo pa tuma desishon. Tur, ku eksepshon di minister Dowers. I ora bo sa lei ku den man di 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 Ambtenaar. Ambtenaar. Di ora Pasobra ku ambtenaar ta goberná pasobra e minister tin miedo. Anteori bo ta yama ku problema i Sinterklaas a bin papia dos palabra kla. Ke men nos ta spera ku e ministro a komprondé mensahe ku Sinterklaas a mand'é. I tene kuenta ku minister pasobra awor ke ta e muchanan malo mucha tur a bira Zwarte Piet. Ke men e ora ei pa bo tur e muchanan malo mucha awor a bira Zwarte Piet. Ke men e ora nan konosé bosnan tur. Nan tin boso dor en dor. Dor en dor kaba. Ke men bo pasa na un 6.9. Pero pa nos da un tiki kon e kos a kana ayera, nos amigo, nos kolega Kevin Valderrama tabata ariba e bapor franses. Sí, e bapor franses a yega Aruba ku Sinterklaas a bordo. I Sinterklaas a yega for di Spaña Ariba e bapor franses el a wordo ricibi pa un dje tugbootnan y a drenta waf di Playa Mara y asina un cantidad di mucha a ricibi Sinterklaas y Zwarte Piet. Laga nos wak un rato con cos a cana durante oranan di ayera despues merdia. E ricibimento tabata hopi bunita, Sinterklaas ta contento cu tin hopi mucha y nan mayornan a bin pa saluda Sinterklaas. Hopi bon, hopi excited, hopi emocion. Danki na mami cu papi pa por a trece muchanan awe tardi sigur. Nos hopi contento pasobra Sinterklaas den Aruba, hopi mucha presente, famianan presente y Kevin e mensahe a yega te Spaña cu Sinterklaas Tambe ta importante cu nos ta bay planta mata. El a trece un bunita mata di druif pa mi. E Sinterklaas ta tuma e bunita tram, e ta dal su recorido door di Oranjestad y ta bay yega na e bunita plaza caminda cu durante ban bek caya semper nos ta organisa e food court. Algo importante ta pa tur mucha sa cu Sinterklaas ta bay bishita scolnan den e dianan aki te dia seis di december. Sinterklaas ta bay ta den barionan. E ta bay bin tambe na e eventonan ku nos a organisá den kaya. Ban bek kaya, Sinterklaas ta bai tei. Ta bai tin hopi momento ku e muchanan por yega saka un portret ku Sinterklaas i ta parti di e momentonan importante aki. Nos ta kontento di wak Sinterklaas, wak tur e pitnan. Kontento tambe ku tin diferente pit ku kada karakteristika, diferente koló. Esei ta importante mensahe tambe ku nos ta un pais, un nashon di un kombinashon grandi. Y cu esaki mi ta kere Aruba mester presenta tambe e cara di alegria, e cara di union, e cara cu nos ta un comunidad cu kier duna nos hobennan tambe e mihor ehempel tambe di con ta forma un sociedad. Shownan esey tabata, mi ta contento di mira cu poco poco nos ta bay bek na loke nos tabata conoce tempo nos ta mucha. E tradicion mane ke ta. Zwarte Piet. Si ta. Awo si bo gusta bira bo kar. Juist. Si bo. So awo tin un grupo, no, e Zwarte Piet ta discriminacion, nos mester kleuren Piet. No. Scucha rumannan. Sorry, pasobra dikon, Zwarte Piet tin su historia, shon. E ta un storia. Ke men mañana e ta bin for Spaña mas tampoco, nos ta cambia, ta bin di Corsou. Pasobra si no hende ta rabia. I ke men tin par di cos den bida, e ta un storia i bo ta bibe asina. Ora bo ta mucha, Den religion catolico, nos a siña cu rond di Semana Santa, bo tin ful e cuestion di con Jesus a fayece. Nan a lastr'é na cruz, tir'é cu piedra, bisti'é corona, bati'é, mat'é, hork'é. Asina Jesus a muri. Awor, na aña binti binti i sinku, no, nos ta bin kambia storia pasobra ta piká, ta kontra derecho humano, bo pone koi mata hende, pone korona di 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 klabo riba nan kabes. Pero esei ta historia. Pero esei ta historia. E ora bo si bo tin ku, si bo ke rebibá historia, bo tin ku mustr'é kon e tabata Nos a nase Sinterklaas en Zwarte Piet. Spiet a krese ku esei, Patrick a krese ku esei. Awor, mañan ku Dios ke, mi tin un nieto, mi tin ku kambia, no, e e ta bira Rode Piet. Pero mi tin ku konta e historia si, no? Dikon e tabata ta e tempu ayá? Ey, tene ki bon gusta, no selebr'é. Punto. A tabata kore riba basora ora di Halloween. Esei sí bo ke kambia. Esei bo ke kambia. Bo ke kana blat afó, bo ke kiko. Hasi bo kos nechi. So mañan Donald Trump ta bay kambia e Thanksgiving, un por come kalakuna mas. Gai peleso. No come kalakuna pasobra ta kontra e derecho di bestia. Bo por mata mata tur e kalakunanan. Esei ta. Pasco nos ta horna ham. Awor no derecho di e porco. Bo ta horna ham. Nos ta come ham pa Pasco. Ora di Sinterklaas tin Zwarte Piet. No, no, no. Sinterklaas ta bin cu su Zwarte Pietnan. Y dicon? Pasobra e ora e tin benta regalo e e ta pasa den e schoorsteen y ta pesey e ta baha e ta keda na E ta keda preto. Un ta cuestion di discrimina. Awor si abo tin compleho abo ke bo ke lanta den un generacion di meme awor keda meme. To fin di luna di november, bo ke descuento di Black Friday si. Juist. E ora si ta Black Friday, ta ok. Bo ta yama Blue Friday, Yellow Friday, Green Friday, ta Black Friday. Nos mester stop ku e mito ei di, ah, es miedo paso bo ta discrimina. Niun hende discrimina. Boso ta discrimina boso mes. A boso mes ta discrimina boso mes. Paso bosnan ta tin un kos den bo kabes, Zwarte Piet, anto no, dor ku nos a kiko, no, no nos a koba, bo ta discrimina hende, of no, mi tin un papi. Color scuro anto ora mi ami ta blanco mi papi ta color scuro mi ta discrimina ey leu mai e cone nos a muri biba pa e cone nos mester gewoon nos tur ta mescos pero bo tin cu wak e historia di Sinterklaas y su Zwarte Pietnan pasobra nan ta parti di regalo e cabay ta ta storia ta to cabay ta bay ariba dak ariba dak nan halto halto bo comprende asina ta bay y su Zwarte Piet ta pasa den schoorsteen pa pone regalo cu e cone y e ta nan ta keda tur sushi ta pret. Un historia ta. I asina nos a keda mir'é. Ora bo sende karbon, e ta saka huma bèrdè, e ta saka huma ros. Ta men, si bo ke biba den e mundu ei, dal bai. Ko, pero e ta tambe pa bo konsientisá e muchanan ku ta mala mucha. Bo ta lanta den e ambiente ei. Tene ki, asta awendia, esnan ku kisas ta keha, i si nan ta ámtenar, por ehèmpel, mi ta daba un ehèmpel. Anda hay hasta mitad dia pa celebra di Sinterklaas. Imagina. Hende grandi. Pues eigenlijk Sinterklaas cu Zwarte Piet ta ko pa mucha no. Pa mucha e ta. Pero no. Bo ta haya nan ta bay celebra na mitad dia. Kimen ta bay e simannan cu ta binki un dianan aki. Departamento di gobierno ta traha mitad dia so. Pasobra e otro mitad dia ta pa nan celebra Zwarte Piet cu Sinterklaas. Pero. E ora si bo ta tuma dia liber. Nan ta na trabou si, nan ta selebr'é. Bo ta tuma dia liber, pero bo selebrá, bo ta miedu di Zwarte Piet, pasobra hende ta rabia. Ken ta rabia? Un grupo chikit di hende ku ta diskriminá nan mes. Tur kos nan miedu, no, no, bo ta diskriminá hende kolor skur. Ke men nos mester kambia ful e selebrashon di Sinterklaas, pasobra tin un grupo di miedu ku, no, e ta, e ta. Kompleho. Kompleho bo tin, ruman. Kompleho bo tin. Anto esei bo tin ku biba kuné, Nos, pa nos tur hende ta meskos. Ki den bo mester tene? Ki den? Bo mester studia, bai skol, bai skol, eduká bo mes, anto bo tin problema ku bo koló. Pasobra si no, no, nan kita mi for trabou, pasobra mi ta koló skur. No, mi haña chek, pasobra mi ta koló skur. Ami gana premio, mi gana e loto, pasobra mi ta koló skur. Ku loko! Ku loko! Lo mai ko'i, mira ke ko'i masha tempu a pasa kaba. Hende koló skur asta bira presidente di Merka, ke men no, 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 kada bia ku loko na ki. I nos ta bai selebrá Sinterklaas ku Zwarte Piet. Ya, esei nos ta selebrá. Sinterklaas i su Zwarte Pietnan. Punt. Ya. Pero laga nos bai ku mas informashon. Ey, Pascal, awe mi a yega, no? Ey, bo sa, bo sa ku e muchanan ta kontento na, na migrashon, no? Sí, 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 sí. Ey, ora mi yega, mi ta wak, ey, mi a haya uno ku ta smile, no? Bo sa ku ora nan smile, nan smile na, na migrashon ta e úniko lugá ku e smile no ta fake. E galiñanan ta smile ku smak. Anto mi ta rabia ku un di nan si. Pasobra e no a treat mi. E no a treat mi. Pero no ta nada, pasobra el a hasi aña no, poko dia. El a hasi aña poko dia ei, el a treat tur hende menos ami, pero mi tene riba lista. E di ku mi, bo no a bin, mi di bo manda mi adres, bo manda mi e location pa mi yega, pa mi tambe celebra ku bo ora bo hasi aña. Pero no ta nada, e ta bai riba mi lista di kosnan ku a bai malo den e aña binti bintisinko. Mi ta pone den mi lista di kosnan ku a bai malo. Ke mensai ta un di mi kosnan ku a bai malo, ku bo no a invita mi pa bo fiesta. Pero no ta nada, boso smile na migrashon awe no a yega. Boso smile ta nechi. Yega mal ora ruman. Ta bon ku di first class ta traha einan. Si no se man. Ayera, oh, mi yega, ta tin un pareha den avion dilanti den United ei basta alegre. Aha, eso, bebí. Ja, bin bebí. Un homber ku muher. Anto e señora ta ta mal betra. Ora ku el a yega, e mester a subi trapi bai haltu, bai migrashon. El a trompiká na e trapi, dal abou, hende mester a bai yud'é, kap su kabes. Ai no. E e mal yegada. I esei a paralisá Kontiki. Te ora e hòmber ke bai pleita kuné tambe. Abo ta burachi, gritamento. I e meskos? E hòmber ta basta mas mihó si, pero e señora si ta na wèrk, nan ta bisa na papiamento. I i ora mi a yega imigrashon rant rant. Pero bon servicio manera semper y nos kier saluda inmigracion, douane tambe. Ayer ta un dia druk. Awe ta un pasa mas hasi, brother. Y dia dina kita bay keda druk. Dus e djawo bay abou ta high season. Djawo pa fin di december. Y tur hende pasenshi ora bo biaha paso. Inmigracion ta contento pasobra ta strika tur duro na overtime. Ke men bon bon ta diki diki men shon bo pone un treat nos tambe leu leu ora bo sa un chance tende. Pasobra awo mi amigo mi amigo. Monster, Orlando Gonzalez a bai te China bai gasta su plaki overtime, brother. El a bai, el a keda casi un luna na China. Pasa Hulanda, relax, chei bin Ruba. El a pasa hopi, hopi dushi me. El a bin ta papia chines. El a bin ta papia chop suey. Esei el a bin ta papia. Pero mi ta bai yama e dianan aki pa nos combersa un rato. Nos dal un coi bebe un rato. Den e, Ta mi brother ta. Claro, Monster. Den e ultimo dianan a papia hopi riba un decision di LNT ku minister Geoffrey Wever a tuma, pero el a sali publiká den Landscourant. Pero masha dia mi ta kana ku e Landscourant pa mi wak i ta e edishon number bintitres pi tin par di kos interesante. Bo sa tin bia. Apart di esei no? Si, mi ta bisa mi koleganan tur ora pasa den e koki pasobra por ehèmpel den Landscourant bo por lesa i bo por mira ku por ehèmpel Stichting Fractiemedewerkers Mas Pagina 4. E, e, ku Marisol Juliette Tromp di LG Smith Boulevard 422 a eliminé. Ke men mi no sa si esaki ta final e ora di en todo caso no partido mas ainda, pero e stichting pa e fractiemedewerkernan. Dus tur parlament, tur fraccion ta dando un stichting pa nan por paga hurista, coordinador, fotografo, PR, etcetera. Dus Stichting Mas ta oficialmente elimina. Loke tambe ta interesante, Speed, ta cu Utilities, nos amigo Ton Royer, a lanta un compania nobo. Aruba Renewable Energy NV. Un compania di gobierno cu ta resulta bou di Utilities. Un wega pa nombra atrobe director, nombra board, ken ta gana 3000 pa luna den board, 2750. Awel, e Veron a yega y el a eliminé. Esei ta pagina 5. Ariba pagina 5 bo ta mira Aruba Renewable Energy NV. Bij besluit van de aandeelhouders van de bovengenoemde rechtspersoon genomen op 20 oktober 2025 is besloten de rechtspersoon per die datum te ontbinden en algeheel te liquideren. De vereffenaar heeft terstond bij haar aantreden vastgesteld dat geen aan haar bekende baten aanwezig zijn en dat derhalve ingevolge artikel 31, zevende lid van boek 2 van het burgerlijke wetboek van, van Aruba de ver vereffening van de rechtspersoon is beëindigd. Utilities Aruba NV, Italië 46. Ke men, esei ta un di e kompanianan fantasma ku Ton Royer a krea. Dus Ton, pa bo sa ku e gobièrnu nobo a eliminá bo kompania fantasma, anto e ora tur esnan ku ta ta kobra den bord tambe a keda kla. Mi ta mira kinan tambe Speed algu interesante ku. Dia 22 di òktober, riba página nuebe, 22 di òktober, mi ta mira kinan firmá pa Minister di Hustisia, Integratie en Openbaar Vervoer, Arthur Lawrence Dowers a firma un landsbesluit, un dekreto nashonal, kaminda e ta bisa e desishon ta kòrtiku, pero bo tin ku bo tin ku komprondé. E ta bisa dat de ministeriële beschikking van 31 juli 2024 met kenmerk nummer 2635 en de ministeriële beschikking van 29 augustus 2024 met ingang van heden wordt ingetrokken. Mesora. Pero ora mi bai puntra mi fuentenan, pasobra e ta pone e kenmerk, mi no tin e e e e landsbesluit ku e kenmerk menshoná, anto kiko e e kiko e ta. Anto ora mi a bai chèk, por ehèmpel, mi a komprondé ku ta trata aki di desishon di minister Ursula Arends a tuma un desishon e tempu aya ku minister no por pasa taksi pa un famia. Ke men mañan si ami ta taksista, mi a bira bieu òf mi a fayesé, nan ta pas'é pa mi yu. Anto e minister Ursula Arends a adaptá e lei pa bisa ku esei no por. Ke men ora ku e taksista baha ku penshun òf fayesé, e taksi ta bai pa un otro hende, no na e famia. Awel, Minister Arthur Dowers, avp, a cambia e decision y a elimina e na trek in e landsbesluit, e, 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 e ministeriële beschikking ei. Ke men awor ta si posibel atrobe ku un taxista por pasa su vergunning pa un famia of un hende ku ta biba den su kas. Pero ta dos decision na tuma. Ese ta un di nan. E otro Mi no sa kiko ta. Mi no sa si ta e kantidat di stulnan ku un taksi, un taksi, un kantidat di pasahero ku un taksista por transportá òf nò. Pero nan ta bezig ta chèk pa mi ku mi amigunan na DTP pa wak kiko ta e desishon eksakto ku minister Arthur Dowers a tuma i kiko el a kambia. Pasobra el a trèk en dos ministeriële beschikking, dos MB eksistente di aña binti binti kuater. Tur dos ta di aña binti binti kuater. Pues ku ta nèt den parti final. um, 31 di juli, casi na final di e gobierno uh, anterior. Um, Minister conocí gobierno cai, pero gobierno cai mas ban di september, oktober ni. Pues eleccion ta december. Pero den final di juli, minister Ursula Arends a decidi riba, nos te corre full e problema cu tin cu taxista, cu el a cambia ley, el a kiko, no tur taxista keda contento, tin hende cu si a keda contento cu a bin orde op zaken, pero por ta e forma cu Ursula Arends a implementa e maneho di taxi, kisas e no a bay manera cu hopi a kere y kisas e no a bay bon tampoco. Por ta goed bedoeld, pero e ehecucion ta laga di desea, of a laga di desea. El a mira e tambe den resultado di eleccion y el a keda for di e parlamento, for di e contienda politico, e no tin representacion den Staten. Ma por ta cu ta door di asunto di taxi, Por ta ta riba otro asuntonan ku el a tuma desishon, pero sigur mi ta kere esun di kon el a atendé ku e taksistanan no ta gana un premio di schoonheidprijs, nan ta bisa. Pero en todo kaso e gobièrnu nobo a draai e bèk, manera nos ta mira. Sí, loke nos ta ta papia tambe ta e asuntu di manera nos a kuminsá na kuminsamentu, den fin di siman e notisia ku mas a hala atenshon ta e primisia ku Enfoke a lansa Djabièrna último ta e desishon ku e minister Wever, Geoffrey Wever, a tuma i anunsiá ku e ta hasi un eksepshon pa e lei di topinkomens, e lei ku ta konosí komo e Wever-Croes-norm. Manera ta konosí na Hulanda hopi aña pasá e prome ministro Jan Peter Balkenende a implementá loke nan a yama e Balkenende-norm. Kiko ta un Balkenende-norm? Esei ta nifiká ku niun Empleado públiko i òf direktor, tòpámtenar, hefenan di sea departamento di gobièrnu òf kompanianan privá di gobièrnu òf entidatnan públiko, entidatnan di gobièrnu òf entidatnan ku gobièrnu ta patrosiná òf ta paga nan salario, por ehèmpel fundashonnan, niun por gana mas ku 130 por siento di e salario di minister president di Hulanda. E tempu ei nan a pone tambe ku tin un overgangsperiode di shete aña. Na Aruba, Evelyn Wever-Croes ku Xiomara Maduro, pero mi ta kere ta Evelyn Wever-Croes pasobra esaki ta temanan hopi Muchu haltu pa bo verwagt ku Xiomara por sa di ki ta papiando, pero e tempu Evelyn Wever Croes a kopia e lei di Hulanda i e ku hopi orguyo el a yam'é e Wever Croes norm. Ke men el a pone menos 130% di salario di dje, pero e no a komprondé ku e salario di minister presidente di Hulanda ta hopi mas haltu ku esun di Aruba. El a pone menos un 130% i El a pone overgangsperiode of e tempo di gracia, si bo kier mira papiamento, di solamente dos aña. Y esey a causa problema. Causa problema, pero sabi no, e, e, e ministro tempo a haci uitzondering pa dos persona. Specialistanan medico, nan, nan no ta conta, na Aruba, na Kòrsou sí nan ta konta, na Aruba no. I komo por arte de magia nan a hasi un uitzondering pa e prokurador general, pa sigurá ku nan ta bai será. Ke men tene tene e PG zoet, ei bo ta mira kon politik ta hunga ku hustisia, no? Di tur hende bo por duna uitzondering, bo no ta duna Roland Croes uitzondering di Setar, bo ta duna e PG uitzondering. Ah, pasobra e PG no por rabia, pasobra e PG rabia ta kuminsá investigashon kontra nos, tòg? Bo ta mira kon lihé òf kon pegá e baile ta entre polítika i hustisia bo? Bo ta komprondé ori dikon kosnan ta pasa òf dikon kosnan no ta pasa. En todo kaso dos uitzondering ta tin. Kòrsou a hasi hopi mas uitzondering pa mas hende. Na Aruba no. Xiomara Maduro i Evelyn Wever Croes a keda para ariba ku nan no ta hasi uitzondering. E tempu ei, pa bo duna Geoffrey Wever tabata parti di Raiz i e tabata den ministerraad i a aprobá LNT. Ta bon pa nos pone kos den perspektiva un rato. Riba pantaya mi ke mustra bo kon parlamento a vota pa e lei di LNT i mi ta papia, mi ta mustra, ok, ku prueba. Esaki ta e lista di votashon dia ku gobièrnu, dia ku parlamento di Aruba a trata e lei di LNT aki ku a wòrdu presentá dor di e gobièrnu di mep i Raiz. E Landsverordening Normering Topinkomens. El a tuma lugá dia tres di novèmber di aña 2021. Tres di novèmber 2021 i nan bo ta mira ata e nòmber aki Edgar Vrolijk, voor mep. Marco Berlis, Voor, bo ta kòrda un tempu ta tin un parlamentario ku yama Marco Berlis, hopi tempu pasá, a tin boka grandi, awoki bo no ta tende dje, bo no ta mir'é ni pa, ni riba kaya, pasobra awoki na kas. Na dere. E Luisette Christians Yarzagaray, voor. E Darlene Guedes Erasmus, e no ta popular ni den parlamento, awo pió, mi koleganan sa mi ta ken, Darlene. Un tempu ta tin un parlamentario ku yama Darlene Guedes Erasmus, voor. E Alvin Molina, voor, awendia ta komisario di polis. E Hendrik Tevreden, voor, parlamentario. Mi wak ta skibi yen kos den koran. No, LNT, ruman bo vota voor. Abo a bin ku LNT, Hendrik Tevreden. No papia ho, abo a bin kuné. Ricky Hoek, bo ta kòrda un tempu ta tin un parlamentario Ricky Hoek, nan ta drumi den tres den kamber na Hulanda, Ricky Hoek ta voor. Shailini Tromp Lee, voor. Dòkter, mi ta yama su mes dòkter, pero e no ta dòkter si, na DR segun mi. Vallego, dentista, ta sinti kakchirurg, ta dentista, ta djente por ranka. Mi sa di unda el a bira kakchirurg. Voor! Anto e tempu bo tin Gerlin Croes, e tempu tabata avp, el a vota kontra. Arthur Dowers, kontra. Mike Eman, kontra. Ryson Santos do Nascimento, kontra. Benny Sievinger, kontra. Mervin Wyatt Ras, kontra. Re, um, Misha Raymond, voor, pro. Raymond Kamperveen, voor. Aquanet Gun, Gun, kontra. Marisol Lopez Tromp, kontra. Miguel Manzoor, pro, voor. Ke men e lei aki a pasa ku 12 voto na fabor, pasobra ta tin e koalishon di 11, mep i Raiz a vota voor, i Miguel Manzoor di Akshon 21 e tempu ei a vota huntu ku gobièrnu. Miguel ta haña ku Ellen Tito na su lugá, el a vota voor. E resultado, 12 voor, 9 kontra. Awor, aki ta kaminda ku mi tin un tiki problema e último dianan aki, Speed. Mi tin problema ku e kuenta di flip flop aki, ta kansa mi. E ta kansa mi entre avp ku mep. Pero e puntonan aki ta importante pa bo trese, no? Sí, pero. Pasobra awor nan ta kritiká, manera bo ta skucha, Abo, no rubiano bo sa paga, un stranhero bo sa paga. Pero shon, bosnan ku ta kritiká awo awo, awo awo. Bosnan manka tur rubiano. Bosnan a manka tur, bosnan a me a vota. Pero e problema ta ku awo ki bosnan ta den gobièrnu. P'esei mi ke bisa, ta flip flop. Tempu di Rijkswet, mep a vota voor, e a bin kuné. Awo ta kontra, avp ku tabata kontra, awo avp ta voor. Komportá. E tempu ya avp, ma kabi pas'é aki, mustr'é atrobe riba pantaya, avp a vota kontra LNT. Ke men kiko e pueblo ta verwagt? Ku avp ta den den gobièrnu, bo ta huramentá bintinuebe di mart i bo ta kuminsá traha riba LNT, draai e bèk. Bo no ta draai e bèk, awo bo ta voor. Awo Geoffrey Wever tin miedu, no, Hulanda, e no ke problema ku Hulanda, e no ke kambi'é, no, Hulanda ta rabia. Bo sa ki ta ironia, Speed? Geoffrey Wever komo minister di telekomunikashon di mep, den gobièrnu mep rais, a bin minister despues ku e a aprobá LNT huntu ku mep. El a, i huntu ku Ursel, el a bin ministerraad, anto el a pidi pa hasi un eksepshon pa Roland Croes di Seitar. Pa Roland Croes so. Dikon? Pasobra e otro kompanianan, el a bisa nan ta monopolistiko, nan tei, nan bai, nan, nan tin kompetensia, web, Elmar, aeropuerto, AZV, SVB, nan ta, nan ta monopoli, hospital, tur hospital tin, nan ta monopolistiko. Pero dor ku Seitar tin kompetensia ku Digicel, Bo no por haña bo den un problema e ora di salario, ma magina bo Roland Croes kita bira director di Digicel, bai cobra mas salario. Enton p'esey Geoffrey Wever a bin cu un proposicion pidiendo pa Dispensa. Haci un excepcion, dispensacion pa Roland Croes, cu mi ta kere cu tin rason tambe. Aunke cu mi ta kere mester duna dispensacion na mas hende, pero Roland Croes sigur ta un persona cu tin nos nos bendicion e merece. Maneha Seiter na ordo, Seiter ta gana bon placa. Y e ta top of the line. Y e ta un guy integro. Bo no scucha nunca algo di Rolando, tuma placa bao mesa, corrupto, nunca, nunca, nunca. Bo ta ni scuché. Corre pero hacié. So tin bia bo ta scucha coco di berdad. Unico ora bo ta mir'é ta baila den Los Laga Bai. Den Los Laga Bai e ta gusta un carnaval. Pero Seiter ta un compania bon maneha y ta gana bon cen. Awor ke la kabi ser un deal masha grandi mes pa e e kabel fibra optiko bou tera, bou lama sorry, ku ta bai riba retnan internashonal, Kòrsou a bula den, ken a bula den. I nos ta bai yuda Kòrsou tambe. Nos ta bai yuda tur ki banda na e vishon di Roland. Ke un hòmber sinta na mesa ta fia miyones deal riba miyones ku su salario kòrtá. En ta fair tòg? E no ta fair. Trahadó bou dje ta gana mas kuné. Pasobra e lei di LNT ta konta pa direktor so. Ke men si Speed ta direktor, anto Patrick ta manager di operashon, mi no ta den direksi, ami LNT ta konta pa mi. Ke men ami ta gana mas plaka, Speed ta gana ménos. Na web tin trahadó ta gana mas ke direktor. Na ata tin trahadó bou di Ronella Cruz ta gana mas plaka ku Ronella Cruz. Di unda sali? Na hospital. Tin 112 trahadó, di kual mayoria ta dòkter ku spesialista, ta gana mas ke direktor awor pasobra mester a baho salario. Aeropuerto meun kon ke men desaster. Pero Anto e, pero, pero e porkeria polítiko ku tin awor Pero aki. Geoffrey tempo ei a bai pa, pa, pa hasi dispensashon. Pero, pero Patrick, Xiomara a neng'é. Pero Patrick, ta tin eigenlijk un direktora Ku nan kera nombre nan komo e yu di tera. E no, anto einan mi ke yega ku bo. Awo, awo, ami ta kòrda ku esei tabata wantá pasobra nan kier a nombra. Aisha Anthony. Eksaktamente. Ainda nan ke nombr'é. Nan ke nombr'é i eigenlijk nan ta wara minister. Geoffrey Wever. Geoffrey Wever kambia e LNT etcetera etcetera pa e por haya su salario komo direktora na aeropuerto. I eh segun mi awo el a pasa pa e makamba e bo pasa pa e rubiano? No. El a hasi uitzondering pa e makamba so. Makamba so. I e, Pero, i mi pero tin ku bisa aki ku minister Wendrick Cecilia aparentemente pone komo kondishon ku ta bai di akuerdo pa hasi eksepshon pa Schiphol Groep ke kondishon ku Aisha Anthony Rubiano ta bira statutair directeur. Bai tin dos statutair directeur den aeropuerto. Un di Royal Schiphol Groep, un di Aruba. Anto esun di Aruba, aparentemente e gobierno aki kier ta propone Aisha Anthony. Pero Aisha ta CFO, segun mi ta un accountant. Anto un register accountant. Señora ki traha hopi aña na KPMG, mi conoce hopi aña, bon hende. E Bon prepará. Bon prepará. E tin su skol, pero tin su eksperiencia tambe. I aeropuerto ta bon manehá finansieramente. Kobra na orde, kere mi. Anto Aisha. Nan a bisa e pa bira statutair directeur. Pero ora ku LNT a bin, nan a baha su salario. Di Jurgen, di Aisha, di Barbara Brown, di tur e hendenan den top, nan a baha nan salario. Paso LNT, i nan ta aparentemente nan ta hasta den korte ku gobierno. Anto ora nan ta bisa Aisha, ey, abo bira statutair directeur. Di no, ku LNT no. Kit'é pa mi. Anto ora minister Wendrick Cecilia aparentemente lo a drag voor pa kita hasi un uitzondering pa Royal Schiphol Groep, si no ta bai, no ta menasá, i pone un direktor aserka ku ta un lokal, si. Pero minister Wever a bisa no, mi ta hasi un uitzondering i esei ta pa e CEO so di Royal Schiphol Groep. Anto mi ta bisa pero wara, minister Geoffrey Wever, un kaminda bo maneho no ta koherente. Pasobra den tempu di mep, abo Geoffrey Wever a pidi uitzondering pa Roland Croes di Setar. Awor bo ta minister di Finansa, dikon bo no a duna Roland? Bo a pidi p'e tog? Dikon bo no ke duna Aisha Anthony, pero bo ke duna un, mi sa si ta makamba tampoko, bo sa. E Schiphol Group a hasi un koki ku mi sa si ta bon. Nan a hasi un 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 recluta na Aruba y nan recluta afo buscando un CEO nobo, niun Rubiano ta capaz. Niun. Nan a bisa esey tambe, den un conferencia di prensa. Niun Rubiano. Ke men nos Rubiano, nos tin shen aña cu aeropuerto, tur tempo nos a maneha aeropuerto pero nos no ta sirbi. Anto den conferencia nan a bisa. Anto e koe mi no sigur si mi di akuerdo kuné. Si bo mira e ex direktornan di aeropuerto di Aruba ku a bin pa Schiphol, bo ta mira Steinmetz a bin di Schiphol, James Fazio ku awoki ta manehando a bin di Schiphol, tabata traha na JFK na New York pa Schiphol. Dus segun mi terminal 5 òf terminal 4 di JFK ta maneha pa Royal Schip Schiphol Groep di Hulanda na New York. Anto James Fazio ta direktor einan. Dus e ta bin ku e kultura, e e forma di traha di Schiphol Groep, e ta bin kuné Aruba. E ultimo, Joost Meijs, a bin di Schiphol Groep. E ta maneha no Schiphol na Amsterdam, pero un otro aeropuerto, un mas chikito. Di Schiphol Groep. Ke mete hendenan di Schiphol ta bin Aruba. Awo, awe merdia dos ora ki rato nan ta bai anunsia ken ta bira CEO, entra nunka pa Schiphol. Nan a recluta un hende di afo bin maneha na Aruba. Bo por a scoge un Rubiano? Come on. Pero ban wak, ta nan ta nan ta disidí ken ta bira CEO, anto e e e problema ku mi tin ta ku Royal Schiphol Groep a negoshá ku minister Dangui Oduber di mep pa lunas i no a logra yega un akuerdo entre otro pa motibu di LNT. Pasobra una bes bo kuminsá hasi uitzondering pa Speed, bo tin ku hasi uitzondering pa Patrick. Pasobra Speed no ta mas ku Patrick i Patrick no ta mas ku Speed. Pero e ku a pega, avp a sinta bintinuebe di mart den un siman di tempu, gobierno a firma un MOU ku Schiphol pasobra nos no ke pa Schiphol bai. Bèrdat bo tin ku bisa, na desèmber Schiphol a manda un karta pa stòp e kontrakt ku Aruba. Òf nan a stòp e ofisialmente i den e kontrakt ta bisa ku seis luna largu, bo tin ku keda seis luna mas, ke men na yüni nan lo a bai. Ke men Ora ku na Marta nan ta mitá kaminda kaba, ya nan ta bayendo, e ora di avp i Futuro a bisa no, nos ke keda ku Royal Schiphol Groep. Ta bon pa mi bisa bo, ken ta doño di Royal Schiphol Groep? Het Staat der Nederlanden. Gobièrnu di Hulanda ta doño di aeropuerto. I e kompania ei ta bin traha na nos aeropuerto. Ke men indirektamente ta gobièrnu di Hulanda ta bin manehá aeropuerto di Aruba. Òf ta manehando pa binti binti piko aña kaba. Ku ku nos no tin problema. Ami ta haña Schiphol Groep ta bon. Pero Schiphol Groep mester adaptá na nos tambe. Den e negosiashon ku tempu di mep, hende den e negosiashon konta mi ku e meneer di Schiphol Groep ora nan bisa no problema nos tin LNT e meneer trahador di Schiphol Groep den top di Hulanda ta bisa e ministernan Rubiano no worry e LNT nos ta handle pa nos Hulanda no tin problema pa nos ke men nos ta fix e LNT pa gobierno di Aruba imagina bo y engaña Engaña, paso nan a bai negosha ku Afp ku futuro, pap! Mester Geoffrey Davis, no, mi ta hasi un eksepshon pa Royal Schiphol Group. No pa nan gana tres shen piko mil manera ku Roland Croes, Ronella Croes, Joseph Everon, Mark Figaroa, Jurgen Benschop na aeropuerto, e top ambtenarnan na Aruba. No mane nan, nan ta gana tres shen ochenta mil, binti piko mil pa luna. No! Nan a regla un kos di un miyon. Awor gobierno bisa no, pero el a baha, su tempo di Steinmetz e ta 1.9 miyon. Despues el a bira 1.8, 1.3, awor nos a baha na 1 miyon. Pero caramba, ta hopi placa rumannan. E ta hopi mas placa cu Speed a gana como director di un compania, Patrick a gana como compania di gobierno, no. Den sector priva bo ta paga cuanto cu bo ke, pero den gobierno, magina bo cu e salario di director di Aruba, e Mi ta bisa salario pero mi ke men e e gasto ku gobierno tin. So nan ta bisa no pero un ta e un miyon ta na salario so, mester paga belasting, mester paga kiko, otro vergoeding. Oke ta bon, ban bisa loke e pago ku ta bai pa e direktor na Aruba ta mas hopi ke direktor di Royal Schiphol Groep na Hulanda, ku ta kuachi en piko mil euro. Ki men nos mester keda den margen di realidat ku otro. I mi ke bisa esaki no. E ta dificil pa Speed of Patrick dicidi cuanto abo ta gana. Apart bo di bo paga Schiphol ta? E ta como shete miyon ta paga pa aña no. Ke men tur hende mester cobra loke nan merece. Mi parti ban pag'e shen miyon mi, no ta mi problema. Mi problema ta ke e parti husto. Dikon e rubiano bo ta kort in su salario? Pasobra no, Evelyn Wever Croes norm. Wever Croes norm. Bo no por gana mas ku Evelyn. Pero e hulandes si bo ta hasi uitzondering p'e. Hulanda tambe ta un double cara kinan. Pasobra Hulanda forsa gobierno di mep pa bin ke e LNT. Forsa, forsa, forsa pasa un ley. Bo si kita pret speed nan a baha salario di directornan sin papia cu nan ni un dia. Mi, ami no ta come de compor, ami no por lanta mañan, ala, mi ta baha bo salario, paso m'a dicidi. Den sector priva bo no por baha salario di un trahador di un dia pa otro, no, ta bay. E sindicato a keda keto. Akinan e director gewoon parlamento 12 parlamentario a vota voor. Anto den dos aña el a bai in na binti binti dos y aña pasa binti binti kuater na augustus e dos aña pasa nan a korta salario na APFA, na ata, na aeropuerto, na Seitar, na tur e web Elmar, web Elmar y utilities segun mi e no a gaat in pasobra e directornan a bai e directornan nobo a haña salario nobo pero korta nan salario. Anto nan no a papia ku nan nunka. Hospital a manda karta pidi minister Xiomara Maduro pa papia. Ata, Seitar, aeropuerto, apa, tur a manda karta. Nunka mep a kontestá. Nunka, niun karta. Nan a manda via abogado, no ta kontestá. Avp ta bin ku futuro, meunko, no ta kontestá. Bai korte, APFA gana. Gobierno a apela. Hospital Jaco Vroegop a gana e caso di hospital contra gobierno pa LNT. E gobierno aki di avp a apela. Ke men tempo ya avp ta contra, awor bo ta apela contra nos medio localnan. Y awor bo ta sinti no e e Gerlin Cruz a bin djobiana den enfoke, el a bisa no, a dicidi e a manda un carta dus Gerlin su medio colega Geoffrey ta pusha ke LNT y e no ke pare. Gerlin a bisa, Nos hasi eksepshon pa Schiphol, pero mester bai revisá henter e lei pa tur hende. Mester bisa A, mi tin ku bisa bo B. Gerlin a manda un mail pa e ministernan, pone esei komo kondishon, i ministerat kompleto, avp tambe, a bai di akuerdo pa hasi un revishon. Awor ta bin mi problema. Mi problema ta ku aña pasá, dos aña pasá, ora ku Geoffrey Wever a pidi pa hasi eksepshon pa Roland Croes di Seitar, E mesun DWJZ, Directie Wetgeving en Juridische Zaken, a duna conseho negativo. No, no por. No por haci uitzondering pa Setar. Awo Geoffrey Wever cu Geraldine Cruz ta boli bin cu idea, ban pidi e mesun DWJZ pa revisa. Kico bo ta kere ta bay ta e conseho? Ta meun negativo. Si e tabata negativo pa Setar. Bo ta kere e ta bai ta negativo op e otronan? Mi tin masha gana di sa kiko tabata e konseho di DWZ riba Royal Schiphol Groep. Paso ta hulandes, europeo, esei si ta for, esei si boso ta di akuerdo kuné? Ah no, boso tin miedu di hulandes. No, hulandes, no, Hulanda ta rabia. Ken ta Hulanda? Koi toka òf koi baila? Kon e hulandes por manda riba nos rubiano? I aki mi tin ku duna tòg mi amigo Mike de Meza rason. Aki ta e peligro di ora bo ta atendé ku e Rijkswet aki. Bo, bo, Hulandesnan no tin niun hende ku konosé nan mihó ku Mike Eman. Mike Eman a brasa e hulandesnan, trata nan bon, duna nan trabou. Mike Eman a bin ku. Pusha pa, no Mike Eman a bin ku Schiphol, ta Eddie Briesen, pero Mike Eman a konservá e relashon ku Royal Schiphol Group. El a bin ku um, TNO, Rietveld Academie, uh, Port of Amsterdam na, na WAF. Tur e, e instansianan aki, ta Mike Eman a bin ku nan. I mi ta kòrda tempu, i mi ta puntr'é, Men pres, di kon bo ta, el a bisa pasobra nos ke tin un relashon ku Hulanda di give and take. Pa Hulanda no bisa, ah no, bo ta, ki ora Aruba yega, nan ta pidi plaka. No, bo ta gana plaka ku nos tambe. TNO a bin pone ofisina na Aruba, haña trabou ku Colombia, Latinoamerica via Aruba. Ke men nos a mustra e hulandesnan ku nos ta un partner ku nan. I mi ta di akuerdo ku e maneho ei. Pero dia ku Mike Eman ta tin mas mester di Hulanda na 2014, ora ku gobernador ta nenga di firma e presupuesto di pais Aruba, Pa via di men ku e CFT aki, Hulanda laga Mike Eman kai te ku el a bai den wèlga i hamber. Nos ta kòrre ku ei. E tempu ei opositornan a hari Mike. A na hala wèlga, kiko, ensure, tur e joke nan a bin. Ok. Pero Mike Eman a yega na e posishon ei pasobra e no ta tin mas espasio pa bai. Dikon? Pasobra e meun hulandesnan ku el a yuda tur tempu para pa nan, a laga e kai. Añanan ta pasa, dies aña ta pasa, ata ata Evelyn para na meun krusada ku e hulandesnan. Pone Evelyn bou preshon, pasa un lei di RNT, pasa diferente lei di di landspakketten, kòrta aki, kòrta aya, hinka Aruba den un situashon finansieramente bon pará riba papel, pero den frishider tur hende ta mal pará. Riba papel nos ta miyonario. Virtualmente. Pero en realidad tur hende ta ta struggle. Paso Aruba bira caro, BBO a no ta grens, tur caminda belasting ki fastioso. Anto awor nos ta den situacion aki cu bo duna e hulandesnan mucho poder riba nos y nos no tin control den nos man, nos ta bay problema. Y eynan nos ta awor. Mi ta spera Ku awemente aparentemente lo tin un reunion entre Futuro ku avp pa papia riba LNT pa mira den ki direkshon ta bai. Pasobra ta fásil pa bisa djabièrnè, no, nos ta bai revis'é. Ken ta bai revis'é? Pero ki bo ta bai hasi ku e salario di direktornan awo? Bo no por mira Ronella Cruz den su kara, bo no por mira Jurgen Benschop den su kara, bo no por bai mira Jaco Vroegop den su kara, Mark Figaroa den su kara, Edwin Jacobs, Roland Cruz na Seitar, Nelky Kock na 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 ansa. Tur e kompanianan estatal di gobièrnu, bo por mira nan den nan kara, pasobra bo ta bisa nan, no, bos ta rubiano, bos tin ku warda. Warda pa wetgeving duna un konseho, anto nos ta bai chèk si nos por drecha boso salario. Pero e stranhero ku ta bai bin manehá aeropuerto pa nos, no, e si un miyon na salario pa aña, nobenta i piko mil pa luna. Mi sa si ta bai gana den su man. Mi bisa esei un dia, pero esei ta e, esei ta loke a aloká p'e. I un otro kos mi ke bisa, pasobra e tin hende bin diskutí ku nos, no, pero mas nan gana, anto mas belasting nan ta paga. No ta bèrdat. No ta bèrdat. Rubiano ta paga mas belasting. Si Speed tin su salario, e ta paga mas ku mitá na impuesto. Pero ora bo bin djafó, bo ta hasi uso di expat regeling. Anto yori ta tantu bo ta paga. Anto e expat regeling ta con ta dura sin ta tres ta cuatro aña. No quote me, e no ta pa semper si, tres cuatro aña. P'esei mayoria di hendenan ku bin, ora bo a gerente di hotel, e gainan ku ta bin djafó bin maneha na Aruba, ku no ta pa gobierno. Asina nan bin tres aña pasa, nan a bai. Dikon? Pasobra nan mester kuminsá paga belasting. Anto nan no ke. Anto nan ke hasi uso di expat regeling. Ke men Ora nan bisa, no, hende gana mas plaka ta paga mas belasting. No, Rubiano si. E hendenan establesí aki. Hendenan ku bin ku e areglo di expat, ku ta bin pa traha i bai bèk, nan ta paga hopi ménos belasting ku un ehekutivo lokal òf un ehekutivo establesí na Aruba, bibá na Aruba. Ke men no laga nan pasa un seis pun nuebe. Pero E diskushon ki oki ta andando, aki rato, aki binti minüt gobièrnu tin un konferensia di prensa aparentemente i lo bai splika e punto di bista di avp Futuro riba e lei aki di Wever Croes norm. I atrobe Mike Eman tin un problema pasobra Geoffrey Wever di partido Raiz e tempu ei a vota voor den parlamento pa bin ku e Wever Croes norm i awo e tin ku kit'é i e ta kitandi. E otro bai revis'é. No, mester bai Hulanda, bisa Hulanda, skucha, nos a kumpli ku tur kos, nos a paga debe, nos a paga kiko, e e nos GDP ta bon, kita e kos ei. Kit'é. No e no ta pasa, nos a haña problema na Aruba. Kita kuantu, niun e problema aki di di LNT a kuminsá na Kòrsou. Einan direktor di SVB òf ta kiko na Kòrsou òf ta refineria ta gana kuende 100,000 florin pa luna. Na Aruba nos no tin e lokura ni. E direktor na Aruba niun no ta yega ni mitá di e tipo di salarionan ei. I a aplik'é pa Aruba pero na un forma ku loke mi a komprondé di direktornan si nan hinka e penshun di minister president den e E formulashon, esaki ta konseho di Sentrale Bank. Señora Jane Semeleer a manda un konseho pa gobièrnu, bisa gobièrnu, boso formulá, mi sa ken a trah'é, ta kere nan lo a laga Xiomara ku Nilo na aki ku no ta komprendé nada di finansa, pa nan bai traha un formula ku no ta kuadra. Nan nan a bisa Evelyn ta gana tantu pa luna, anto esaki 130% di dje bo ta konta, pero bo tin ku konta e outo ke ta kore tòg, e outo tambe ta parti di su entrada. E e plaka ta pa kumpra paña, telefon toelage, kiko, e i su penshun. Un minister ta ta sinta ocho aña i ora e tin 65 aña e ta kobra 70% di su ultimo salario. Ocho aña tin ku traha. Abo ku mi ku Speed mester traha 35, 40 aña largo bel top un penshun pa nos kobra algo. Pero un minister den ocho aña, kla! Penshun fe 65 aña di dia muri. Anto bo tin ku konta e pida ei den su inkomen pasobra pais ta paga su penshun p'e. I si bo kont'é, e ta bai ta ruim niun hende tin problema kuné. Hospital, ata, aeropuerto, waf, Seitar, tur hende ku era web, Elmar, Utilities, RDA pariba ya, Rob Henriquez, tur ta kontentu. Pero manera e formule ta awor no ta bon i nan no ke ni papia rumannan. Anto esei ta mi doló. Dikon Xiomara Maduro no kier a papia ku e direktornan? Dikon Geoffrey Wever no a duna kara na e direktornan? At least papia ku un hende. Tende, mañan mi ta bai kòrta salario di Alam. Mi tin ku bis'é promé to. Mi por yega mañan, shh, kòrtamos salario di ke sin kobra. Ata tin debe ku banko, ku kiko, ku outo, ku kas, hipotek. E no por paga pasobra Patrick a disidí mañan pa kòrta salario di trahadó. E no por. Pero dikon nos a hasi ku e direktornan si? I bo ta hinka e direktor den un problema pasobra e bai korte. E tin ku bai korte kontra su doño di trabou. Nan ta tin miedu pa haña represaya. Pero banko ta bisa direktor, hepa, bo a bin kumpra kas, bo a bin invertí i awor ki bo salario kòrta ku 30, 40%. Bo bo ta hal paga bo debenan. Sin puntra bo no. Unilateral, shht, kòrte. Gobièrnu yen kaso kontra gobièrnu, por lo menos dos di nan gobièrnu a pèrdè kaba. Pero te ainda gobierno ke sinta ku nan. Mi doló no ta e lei, mi doló ta e atenshon. Direktor ta manda karta pa gobierno, no ta kontestá. Mal manera rumannan. Mal style boso tin, mal forma di deal ku plaka di hende. Nta un dia pa otro bo ta kòrt'é i awor a bira un problema i gobierno ta bou basta preshon. Claro, mep ta haci fiesta, pero mep no por haci niun fiesta, pasobra mep a pasa LNT. Ta p'esei e ley yama Wever-Croes Norm. E ley tin nomber y fam, Evelyn Wever-Croes. Awor el a haci bao presion di Hulanda, mi sa, pero abo a bin cu e ley ey y abo a corta hendenan. Mep, Raiz y Accion 21, manera bo ta mira riba pantaya, ta e djesdos parlamentarionan cu a pasa e ley na aña 2021. Ehekut'é na 2022, duna dos aña di grasia, na 2024 augustus a kuminsá kòrta salario di e profeshonalnan lokal. No tur rubiano, lokal. Mayoria di rubiano si, nos hendenan. I nos ta spera di tende aki rato di gobièrnu kon e ta bai atendé. Mi ta spera ku nan por drei e koki bèk miéntras tanto ku e e DWZ ta bai hasi investigashon. E ámtenarnan aki ta bai dura dos tres aña pa nan bin un konseho. Pero meanwhile ami lo konsehá draai e bèk manera ke ta ta pa evitá ku nos ta sigui persiguí profeshonalnan ku no tin kulpa. Si gobièrnu tin plaka, un ta pa kulpa di web, un ta pa kulpa di Seitar, un ta pa kulpa di aeropuerto, si nan ta bai bon. Ku abo no ta manehá pais bon ta bo asuntu, pero abo ta maneh'é malu, ami tin ku baha mi salario. E no ta bai. E no ta bai. I naturalmente, pero abo ku bo ta skucha nan ta hasi politik barata, no? Abo abo ki ta pasa, Populista. abo ta pasa tin hende ku Ta bai muchu siegá tras di, por ehèmpel, mep. Di bia semper ta bisa nan, nan ta nan ta manera mep bisa, si mep bisa nan. Bula den pool. Bula den pool. No, si mep bisa nan e koki ta preto, anto nan ta wak e ta blanku i nan tin, nan ta wak, nan konosé koló. I bisa nan ta preto, nan bisa no, si, si, ta preto, ta preto. Ma esaki ta tipo hendenan ku ta bai trae mep. I mep a pasa LNT. Nan a pas'é. Anto awor bo ta mira ku nan ta grita, Ruman, esei ta politik. E pretsi ta, Speed, ku promé di yanüari di 2024, segun mi, Evelyn Wever-Croes a oumentá su salario. Minister a oumentá su salario, minister president a oumentá su salario ku 11.6%. Ta hopi, pero abo a haña 1%, abo a haña un. Evelyn Wever Croes a aumenta su salario cu 11.6%, pero e no a adapta LNT. E, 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 e Roland Croes a kere menos salario. Edwin Jacobs a kere menos salario. Jurgen Benschop e menos salario. Ronella Croes menos salario. Pero Evelyn a aumenta di dje. Si bo ta bisa cu E salario di e director mester ta no mag ta mas cu 130% mas cu di minister president. Ora di minister president subi, aya banda tambe tin cu subi. Pero pa bo mira con inhusto Ora cu a awa trata ta cu yobe ki banda mester stof aya banda tambe. Sikiera fingi, hende ta bisa spat, awa tin cu spat ya banda. Pero shownan awe mi laga mi felicita mi ruman muher Jovita. Jovita haci 56 aña awe. Un pabien ta bay na mi ruman Jovita. Taxi dos seis sinku, Taxi dos seis sinku ta di fiesta awe. El a hasi 56 aña. I segun mi ta, mi sa si e ta na Aruba awor aki. E ta, e ta, el a bai afó un rato vakansi. Pero mi ta felisit'é. Si mi tata ku mi, si mi tata ta na bida awe e ku mi mama ta selebrá 57 aña kasá. Ke men nèt riba e dia ku mi mama ku mi tata hasi un aña kasá, Prome aña kasá, mi ruman muhé mas grandi a nase. Un pabien Bo na ta, su bo vida. tata ta tiro, tiro fiho. Tiro sí. fiho ta. Ke me la E kasa y fechanan despues ta. el a, tres luna despues, a ta mi mama na estado y el a sali, el a nase net riba diesshete di novèmber. Un pabien na Jovita, di parti su ruman Bella, su ruman Yvonne, ami tambe, mama y tur henter famia ta felicita Jovita awe cu e celebracion aki. Ke men ya bo sa. Y tambe mi kier a informa bo cu Richendel Tours, scucha esaki atencion, atencion Aruba, atencion, scucha mi bon. Richendel Tours ke invita Arubianonan, scucha bon, pa join den un tremendo one day bus tour na Aruba. E ta bay tuma lugar djasabra 22 di november, caminda e yu Corsou ku ta bin Aruba vakansi ke join Carubiano na Aruba. E programa ta ke men nan ta biniendo Aruba, un grupo di bin den un avion full, avion ta yen kaba, nan ta bin, nan ta bai tin un preparashon na Aruba pa nan un bus tour. Nan ta bin mainta sali den bus tour. Anto den e bus tin algun luga pa e bus tour aki. I Den e bus tour aki, pasobra e avion ta yen kaba ta bini Kòrsou, abo ta na Aruba, bo no mester join. Pero si abo ta na Aruba, bo ke join e trip aki, e bus tour aki huntu ku e hendenan, nos rumannan di Kòrsou ku ta biniendo, awel e ora mi kier a bisa bo ku e programa ta, e bus tour Aruba ta sali dies or di mainta for di airport i ta kaba kuater djatardi na airport tambe. E ta inkluí bus, guia, driver, snacks, drinks, lunch, hopi surprise durante ruta i na final un dinner na un restaurant ei banda mes den un hotel banda di airport, kual ta entre sinkor pa shetor e dinner ta bai ta, sinkor pa shetor. Si abo ke join e bus tour aki huntu ku nos rumannan di Kòrsou, tin algun lugá den e bus. Ok, e prijs ta 175 florin, 100 dollar, 100 dollar pa abo como Rubiano join e bus tour aki cu ta sali mainta 10 or y e tin lunch inclui, snacks, sorpresa, ambiente, dinner, etc. E ta 175 florin pa e Rubiano all in. Bo ke reserva? Ata e number aki, plus sinku nuebe nuebe seis shete dos tres sero sero tres. Mi ta ripití, plus sinku nuebe nuebe nuebe, esei ta e kode di Kòrsou, anto e number ta seis shete dos tres sero sero tres. Bo por whatsapp nan libremente i bo tambe ta join e trip aki huntu ku nos rumannan di Kòrsou. Shei sent sinku for un bus tour komemento. Kisas e ta bai tin un e ta bira un uitje pa bo, e ta bira un momento hopi dushi pa bo pasa un rato hopi hopi dushi mes. Anto dia 29 di november di nuebe ora di mainta pa ocho or, Home Fund Super na Sabaneta ta bai tin sale di 25%, Black Friday sale. Si, hopi kos ta bai tin. Bo por bin shop na grandi. Tambe nan lo tei dia kuater di december. di nuebe di mainta pa nuebe di anochi i tambe di diesocho i bintitres di nuebe di mainta pa nuebe di anochi. Habrí. 21 di december tambe nan ta habrí di dies or di mainta pa kuator. Kimente hopi kos ta bay tin, bin shop tur bo kore pa fin di aña na Home Fun Super na Sabaneta. Anto e pan, e vrucht brood, bo ta haye fresco y haci lihe busca di bo pasobra esaki ta un demanda tin, cantidad ta limita, e vrucht brood bo ta haye na Citgo Esso-ville. Super Do It Center y Citgo Boulevard. Ke men esaki ta e tres lugarnan ku abo por pasa buska bo vruchtbrood. Buska di bo. Citgo Esoville, Super Do It y Citgo Boulevard ta kaminda ku abo ta haya e vruchtbrood aki. Probecha bai buska di bo. Esnan bo ey ma ku e ta hopi hopi sabroso mes, hopi dushi mes. Anto Office Systems ta korda bo ku nan tin un special riba nan Desk electronico caminda bo por his'é di 73 centimeter shen 23 centimeter. Bo adjust caminda bo ta sinta. Tur esey tin. San Nicolas 22 di november ta bay tin un pop-up market na San Nicolas. Pop-up market 22 di november di nuebe di mainta pa dos ocho tardi na Plaza Lolita dilanti postkantoor. Anto einan bo ta haya Loke ta webo lokal, berdura lokal, juice natural, tin 41 bendedó ku a konfirmá kaba, bolo, kos dushi, diferente obra di man, artesania, koi kome, johnny cake i tambe sòpi, oxtail, galiña stobá i hotdog di lambrinas tambe ta bai tei. Wak pa bo no pèrdé. Tambe kòrda ku di awo pa den e temporada aki di novèmber, Bo ta kumpra diferente kos na Kooiman i bo tin chèns di gana bòn di gasolin i hopi kos mas. Bo ta risibí un bòn di gasolin ora bo kumpra asta dos shofrin òf mas sierto momentunan. Si bo no ta miembro ainda, pasa na un dje pro Officenan di Kooiman, ok, entre djaluna ku djabièrnè ku bo ID, kopia di bo registro di KVK i sign up pa bo tambe por gosa di e benefisionan eksklusivo di e miembronan di pro di Kooiman. Yama nan ku WhatsApp nan pa mas informashon na 568 1629. E Give Back Bingo ta on! E Give Back Bingo ta bingo ta on, anto bo por sigurá bo ticketnan for di promé ku 25 di di novèmber i partisipá den e Bingo Aruba su Big Bonus Raffle. Men kumpra bo big kumpra bo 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 e Bo bingo pa dia dieskuater di desèmber, ok, Give Back Bingo, i promé ku bintisingu di novèmber, shen florin e ta kosta, shen florin, ta dies vèlt, dies wega, tin mas ku 100.000 florin na premio ku Bingo Aruba, i bo tin chèns di gana diferente premio tambe den e proseso tambe komo ku bo a kumpra e Give Back Bingo aki. No lubidá, probechá. Pa loke ta PKF, abo a haya aanslag di belasting, bo ta desesperá, a pèrdè kabes, wèl, no pèrdè kabes. Tin profeshonalnan pa yuda bo, i esei ta PKF. PKF, dos ochenta sero nuebe nobenta, nan ta ofresé servisionan di advisory, tax and corporate legal services, audit services, financial statements, I kora bon ku PKF no ta simplifiká bo finansa pa bo nos nos ta simplifiká bo finansa pa bo por konsentrá riba bo éksito di bo negoshi. P'esei tuma kontakto ku nos libremente pa asina nos tambe por yuda bo ku bo asuntunan di belasting pa bo negoshi. Nos hasi tur kos pa bo. Dana Mineral Water, un awa seronan di Colombia ku un 1500 meter di altitut, un awa perfekto pa konsumidónan ku ta konsiente di nan salud. Ku mineralisashon abou, liber di kímikonan. Tur esei, tuma kontakto ku nan na Balashi 63 A, 745 02 41, 747 53 60. Esei ta e number di telefon pa bo haya bo Dana Mineral Water. E aros ku ta den tur kushina, den tur negoshi, tur restaurant i tambe na kas ta di Emociones. Esei ta un aros for di Brazil ku mas di 60 aña kohiendo e konfiansa dje komunidat. Inteligente pa bo kas i pa bo empresa. Ekselensia na bo mesa. P'esei, buska bo dies sakonan pa bo negoshi. Dies saco di 25 kilo y bo ta haya uno gratis. Comprando dies saco di 25 bo ta haya uno gratis. Bo tin un restaurant, bo tin un negoshi, bo tin un un hotel etc. Esaki ta e aros cu bo tin cu usa, comprando dies bo ta haya un free. Tur esey tin. Celtronics tin un variacion grandi di celularnan cu bo ta buscando di Samsung y tambe iPhone, accesorio pa celular. Nos tin e Smart TV nan di 32 te cu 65 inch. Tur esey nos tin pa bo. Ey laga señora pasa no. Anto tambe corda nos tin Bluetooth speaker, frigidaire, freezer, full automatic, semi automatic, was machine, microwave, air fryer, rechargeable auto pa e muchanan, laptop y nos ta drecha telefon tambe y cambia hasta e screen di telefon. No lubida. Aruba, mi kier a bisa bo tambe cu bo tin cu corda riba Oxi Plus na botica Santa Cruz, Santa Cruz bo ta cumpr'e y bo tin chance di gana, bo tin chance di gana tambe un flat screen TV. Corda bon, bo ta bebe Oxi Plus y bo ta rek bo bida. Beth and Bali tin un menu pa bo pa temporada di fin di aña, pa bo haci bo Christmas dinner. E ta un cos completo. Ku su appetizer, su platonan fuerte i tambe bo tuchenan tambe ta inkluí. Yama reservá awe dos ochenta, sero kuater kuarenta, esei ta e number di telefon. Akoya ta bo kas na Kòrsou, bo ta bai fakansi, bai Akoya. Un área ful será, ku seguridat, hotel i tambe bo ta haña kasnan di dos kamber ku kushina kompleto i tambe bo pool pa bo pasa ratonan dushi. Esei ta na Akoya. Meskos mi kier rekorda bo tambe riba Dòkter Patrick van der Linden. Dòkter Patrick van der Linden ta hasi sirugia plástiko i rekonstruktivo. Bo ke hasi tummy tuck, liposuction, i hopi kos mas, nos ta kla pa yuda bo. Esei ta ku Dòkter Patrick van der Linden, un profeshonal. Bo tin buraku di piercing na horea, bo ke ser'é, no ta problema, nos ta yuda bo kuné tambe. Un siruhano plástiko rekonstruktivo ku hopi eksperiencia i por realisá tur tipo di sirugia. Aru Parke ta invitá bo Bin playa bin shop, bin playa bin shop, trankil. Bo ta paga un kaminda bo ta paga. Bo number di auto ta wòrdu hinká i bo ta para tur kaminda. Paga un kaminda i para tur kaminda. Esei ta loke Aruparking ta yuda bo kuné i den playa. Ke men bo ta bo ta para banda di Kokolishi, bo ta bai kumpra bo kona na Seaport, por ehèmpel. Bo paga pa tres ora, ora bo kaba, bo a keda un ora einan. Bo bai come na The Grand Fish, ora bo caba bo ta subi bo auto, bo ta bai para banda di corte, bo bo shop con of bo ta pasa pa bo ta para patras di La Moderna, para bo auto einan, e ta conta mesco, nan no ta molestia bo, pasobra bo number di auto ta conta. Si bo tin tres ora, bo por para unda cu ta den playa, den e parkeervak di Aruparking. Probecha bin shop fin di aña den centro di ciudad. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. E raton matadó. Anto bo ta bai na nan kiosko na Dakota pariba di Subway òf tambe pariba di Subway òf Nagico na Dakota. Einan bo ta haña nan kiosko i bo por kumpra tur loke bo mester pa bo mes apliká i bo mes usa i spuit ariba e áreanan ku bo tin mester. Esei ta probechá bishitá Primito Pest Control. Aruba Bank kier acorda bo cu di diesshete entrante awe te cu bintiun di november esnan cu nan nomber ta cuminsa cu X, Y of cu Z bo por pasa busca bo carchi di debito nobo na e Card Pick Up Center na EBB Hato di nuebe or pa sinku or. Tambe Gloria ta corda bo cu e peliculanan ta on e siman aki. Now You See Me, Now You Don't. Esaki ta un PG-13, anto e ta kuminsá ya kaba den luna di novèmber. The Running Man tambe ta un pelíkula. Bugonia ta un otro pelíkula nobo. Margaret Abraham i tambe Gisèle Paris opera balèt tambe. Esei a pasa kaba. I tambe ta bai tin diferente kos mas. Ta bini weganan di futbòl tur ta wòrdu transmití tambe na Gloria, no? Men Gloria ta yen yen. Mañan, mañan di futbòl. Mañan di futbòl i bo mes sa. Ban wak kiko ta bai pasa, pasobra nos ta on ku Kòrsou tur dia. Den wega di futbòl sigur sigur nos ta apoyá nan grandemente. Aruba nos tin bishita di hendenan ku ta. Keda konsientisá e komunidat di Aruba ariba ta loke ta e korementu di outo. Den fin di aña prinsipalmente tin semper tin bebementu. I tin biaha bo sa, tin biaha esaki ta e kos ku mi ta desde dilanti no, tin biaha ku hende no ta kere no, pero e temporada aki ta un temporada ku tin hopi desgrasia. Desgrasia ku herido, kos ku ta pasa ku ningun di nos ke pa pasa. Pero laga mi duna bo un ehèmpel i tur aña mi ta bis'é. Imaginá bo a sali mainta bai traha. Bo a sali mainta bai traha, bo a sali ochor pa sinkor, bo a bai kas, kòrda bon bo ta kansá no, bo a bai kas, bo a bai kas bai prepará, baña, pasobra ochor bo tin Christmas dinner, ok. Kòrda bon sinkor bo a stòp, bo yega kas seisor den tráfiko etcetera, despues ochor bo tin Christmas dinner, bo a sali bèk, bo a baña, bo a ko. Kòrda bon, di mainta bo ta lantá, no? Ocho or bo kumsa traha. Por ta bo bai gym mardugá, sinku or i mei, sinku or, bai gym, despues bo bai kas, dal un baño, desayuná, bai traha, sinku or di atardi. E ora bo bai kas, bo yega kas seis or, bo a baña, bisti, nèchi, pasobra bo ta prepará pa bo bai bo Christmas dinner. I despues di Christmas dinner, einan tin un, bo mes sa, e hopi Christmas dinner no ta bai solamente ku e komementu, pero ta bai tambe ku bebementu. I e kansansio tur e kon ta kuminsá un ròl. Anto ora boso a kaba banda di ku boso Christmas dinner, ku boso a gosa, boso a interkambiá regalo, boso a hari, boso a gosa, boso a bebe, e pika muha, anto e ora nos ta bai trip. Pasobra bo mes sa, ta ta selebrashon no, koleganan huntu, anto e ora nos ta bai un kaminda. Nos ta bai, por ehèmpel, un trip. Bo ta komprendé ku bo ta, apart ku bo a kuminsá bebe, bo ta kansá tambe no. Anto tur e kon ta hunga un ròl ku bo por kousa desgrasia si abo mes ta insistí ku ta bo mes ke stür, bo mes ke hasi tur kos. P'esei Fundashon Zinia t'ei no djawe pa algun aña kaba pa nan konsientisá e komunidat di Aruba i nan ta wòrdu sostení tambe dor di diferente otro fundashon ku tambe ta traha i enfoká ariba loke ta Entre otro, kore outo konsiente, kontrolá bo mes ora bo ta konsumí alkohòl i bo ke stür, etsetera. Nada malu i no bira kabes duru bisa no ami mi por stür, etsetera, etsetera. Pasobra ora bo kousa desgrasia, bo bo no tin hende, niun hende, ora bo kousa desgrasia bo bai sera niun hende paraba ni bo. Tur hende bai laga bo. So nan bida ta sigui normal, di bo a kibra, di bo a kaba. I bo a kousa daño na otro hende tambe, bo a kousa daño na na bida di hende, na famianan, etsetera, dor di bo negligencia. Pero Fundacion Zine ta seca nos awe unda cu Michella y como nomber ta? Leandro Santisteban. Ok, Leander? Leandro. Leandro. Leandro y Michella ta seca nos awe con bai? Bon tardi. Feliz Bon merdia. tardi. Danki, contento di ta cerca bosnan hopi tempo. Contento di boso kinan pasobra e ta un temporada mi ta kere cu mester henter aña mester bisa pero mi ta kere toch e aña aki e fin di aña aki ta bon pa concientisa e hendenan cu un pa bisa nan kiko por hasi, kiko no, i pa nan ta mas konsiente. Wak, e ta hopi mas fásil bisa nan kiko no hasi, e ta mas mihó pa bisa nan e tende mihó no hasi esei bo no ta bai yuda, mihó bisa nan e tende hasi esaki. Esaki por ta un algu pa pre prevenshon. Manera boso nan sa, Fundashon Zini a lanta for di un trauma i dolor di famia kaminda ku nos a pensa manera Ok, unda kiko nos por hasi bon di algo hopi malo, nos ta saka algo hopi bunita, kaminda ku nos ta konsientisá hende manera bo bisa Speed, bo ta bai será. E ta tur dos ban di partij, no? Dus e no ta solamente nos ku a pèrdè zin, e mas klaro nos pèrdida ta hopi grandi, pero tambe e persona ku ta keda atras ku ku tin ku biba ku e pensamentonan ki nan pa resto di su bida. Enton nan nos ke konsientisá hende pa pa Ya, no kore bou di influensia di alkohòl, pero e ta pasa. E ta pasa, anto nos no mester tapa wowo p'esei tambe ku ta di bèrdat e ta pasa. Dus kiko nos ta hasi? Nos a bin ku un proyekto awor akinan ku ta yama Supla pa Bida. Den esaki nos ta den partnership huntu ku New India, Botika di Servisio i KPA. Pa tres luna nos a bin ku un proyekto hopi bunita ku ta kai bou di kapa di Amigo Didi. Den e proyekto kinana nos ta bai nos ta bin ku e breathalyzers nan kaminda ku lo bo por hasi uso di dje un biaha. Supone ku si bo a sali bo a bisa ami ta amigu di di awe pero bo tin un fiesta di sinku ora ey bo a dal dos drinks nos tur ta hende e ta pasa pero bo ta bisa dos tres ora ainda mi no ta bai stuur pero esaki ta un tool ku bo por tin den bo auto den bo kartera. Um, tur caminda eigenlijk gewoon pa bo supla prome cu bo subi auto. Anto esaki nan ta comply cu ley. E ta bon pa agrega cu esey. Pasa un rato? Si, sigur no. Esaki ta nobo. Si, e ta un e ta un concepto cu. Bo no mester wara polis parao pa bo supla. Exactamente. Dus eigenlijk bo por anto esaki ta bay duna bo si bo ta good to go si of no. Anto esey ta e prome stap. No, e prome stap sowieso ta hashtag amigo Didi. E di, Esaki ta un tool kaminda ku supone bo a polis a para bo, pero bo a supla promé ke esei. I bo sa tambe, ey, mi ta good to go. Dus bo ta laga responsabilidat den man di kada hende eigenlijk. Anto e ta un konsepto ku nos a yegi bin kuné kaba. El a wòrdu aseptá hopi bon. Awor ke nan nos ta bin kuné pa tres luna pa pa purba wak kon e ta bai. Mi ke bisa esaki no ta algu ku supone polis a para bo pa supla haltu. E no ta algo ku por wòrdu usá den korte, pa even voor de zekerheid, pa nos por bisa esaki. Pero ya, e ta comply ku nos leinan. Sí, e djabièrnè último nos tabatin kontrol huntu ku KPA i esaki ta bai pasa pa tres luna largu sigur, kaminda fundashon ta bai ta presente huntu ku KPA repartiendo esakinan friendly, gewoon konsientisando hende i hopefully e ta wòrdu tuma bon serka pueblo di Aruba. Leandro Pero kon e ta mes. marka? E ta marka ku koló of kiko ta hasi? Sí. Paden tin tur e instructions, e tin dos koló. Supone si bo a supla bo sa e ta bisa bo tambe want'é 30 sekondo den bo man. Bo ta prese, anto bo ta bai supla. E ta na bo tur peil, e ta bon ariba dje, e ta bira, si e keda gel bo ta good to go, si e ta berde bo tin ku hashtag amigo Didi. Berde? Sí. Ok. Sí. Supla pa bida. Leandro, kiko bo rol ta? Bo ta un hoben. Sí, mi ho, mi rol ta ku mi haya great pa Mi rol ta mi haya great pa drenta kampaña di Fundashon Zinha. Aunke mi ta yòn i mi ta chikito, anto mi nunka a yega di konosé Zinha personalmente. Pero mi a di tur e kosnan ku mi tanta ta papia, mi mama ta papia, tur e kosnan i mi a siña konosé Zinha. I bo ke konsientisá e komunidat tambe, hóbennan, pa ta mas pendiente di esaki? Sí, mi ta haya ku e breathalyzer ki ta algu hopi bon, manera por ehèmpel dor ku tin bo mester hóben awendia nan gusta bai bebe, kere ke ta zuiver as ke kone, anto bira burachi, anto mi a kohe ku no ta bon, anto por ta nan ta bai drinks, anto nan ta pone nan bida den peligro i di nan mes. I di otro hende, klaro, ku ta inosentemente den tráfiko bo ta haña bo den problemanan aki. Zinha, Fundashon Zinha, boso ta bai keda karnaval tambe? Nos ta bai, e kampaña ku nan ta bai te ku karnaval, Te te ku karnaval. final, si. E ta pa tres luna, des ei kimen ku nos ta kuminsando awor aki nan, nos a kuminsá djabièrnè kaba ku kontrolnan ku KPA, asina tin kontrolnan ku ta bai sigui pa tres luna sigur ku Fundashon Zinha tambe ta bai ta presente. Nos ta bai ta na kaya paden, nos ta bai ta na fiesta di kuota, i December ku gruponan di gaita, aktividatnan ku tin, karnaval, des e ta ègt pa tres luna. Despues pa nos evaluá kon pueblo a aseptá esaki i asina lag'é sigui bin. Esakinan nan por hañ'é, nan ta available na tur e botika di servisionan, gratis. Nan mi agregá esei, no tin un kosto awor ki nan kuné, pasobra ku nos kier pa hendenan ser konosí kuné. Anto Hopefully e ta wòrdu aseptá bon kaminda ku nos por pone nan den shelf na botika di servisio. Den futuro lo nos ke pone nan tambe na gasoline stations bijvoorbeeld. Bo sa kaminda ku e ta fásil i ke ta asesibel pa e hendenan. Ya, manera mi ta bisa Fundashon Zina ta traha hopi duru. Nos nos no ta nos no ta wòrdu supsidiá dor di niun hende, dus nos ta lètterlijk manda nos kartanan di sponsor, anto a base di esei nos ta bin ku un proyekto. I e proyekto kinan ta kai bou di kapa di Amigo Didi kaminda ku Fundashon Zinha a tuma e kompletamente over awor akinan. Hopi bon. Pa temporada di fin di aña, pa karnaval, pa tres luna largo bo ta bai skucha mas di e fundashon aki den kolaborashon ku Kuerpo Polisial, Botika di Servisio, New India Assurance, pa asina den un un supla pa bida nan ta yama esaki. Bo por supla bo promé ku bo subi outo, bo mes sa kon bo ta pará i si bo ta mal pará, Buska un amigu di di stuur pa bo i hiba bo kas pa evitá ku ora polis bin ku e mashin di bèrdat me, e supla malo e nan un ta aviso bo ta haña, ta será bo ta bai. Despues bo for bo tres sali 24 ora no yora, no yora, bo me a busk'é. Korekto, mi ta full di akuerdo. Michela, un biaha mas ripití uno por e koki esaki i e shownan e ta gratis, ok? Pero aparte esaki ta algo ku bo por, wak awor aki wak nos no por, loke a pasa nos no lo lubidá. So ta, e ta dolónan ku nos no ta lubidá. Pero nos no ke pa e pasa. Nos por evit'é. Nos ke evit'é. Pasobra como de kono ku ayi pasa, hopi famia sufri, hopi famia ta sufriendo ketu bai ku pèrdida nan ser kerí. Hopi. Kisas okashoná e mesun persona ku ta bebí por ta a muri, òf el a okashoná desgrasia, el a mata otro hende i e mes kastigunan ta masha nada oyendia pa tipo di konan aki, pasobra si bo ta un ilegal bo dal un hende mata, ta na bo dos kaso diferente, komo mi mes a mak mi, ta na bo un djis pa bo sa. Kòrda e señora ku outo dal riba stèp, gai burachi, indokumentá, dal e mat'é, lag'é bentá e bou, sigui bai. Despues dos siman nan a kohe, a investigá tantu onderzoek, gastamentu di plaka nan a haye, nan a detené, e keda ni un siman será shon. Òf un par di dia el a keda será. Nan a deport'é promé ku su kas a bin dilanti. Ta hende el a mata. Hende el a mata. Pero dor ku e ta stranhero, no tin lugá den kia, nan di no, pero nos keda kri'é, kon nos a sak'é Aruba, lag'é bai, anto dia e kas a bin dilanti, bo ta keda ta bin bèk. El a manda bo pa su pais kaba i bo drenta Aruba mas. Pero anyhow, esei ta dolónan ku ta keda atras ku nos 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 ke purba lubidá pero ta difísil pasobra e doló ta keda. I asina tin hopi famia na Aruba ku ta pasa un doló ke te awe, aunke nan famianan a fayesé den ko nan e doló ta keda. Pero esaki ta un hulpmiddel, aunke mi ta preferá ku ora bo sali fi kas ku bo sa ku bo tin bebe, aparte ta un hulpmiddel pa bo, mi ta preferá bo bai ku hende ku por stuur pa bo òf paga un taxi hiba bo of busca un brother cu kier bo bon of si bo sali cu hende bisa nan ok nos a sali nos tres of nos cuater abo no ta bebe. Abo ta amigo Didi. Abo ta amigo Didi. Si, correcto. Basa pa mi agrega e campaña cu nos a lancé djabièrnè mirando cu ayera tabata Dia Internacional di Victima di Trafico. Y y tabata un bunita manera pa habri e campaña akinan tambe asina akinan. Locual cu nos kier bisa, like nos Facebook page, nos tin Di Zinnia, hopi co- como ta hiyele? Fundacion Zinnia. Like nos Facebook page pa bo ta keda up up to date. Nos tin hopi premionan pa e tres luna kinan, entre otro pasashi cu Maduro Travel, nos tin premionan di Setar, nos tin hopi. Anto e ta leuk pasobra asina nos ke laga e pueblo conoce y sigur nos kier bosnan feedback tambe con bosan ta haña esaki. Ke bo ta bai riba Fundacion Zinnia bo ta haya Tur informacion bo ta participa cu mi apart cu nan ta concientisa bo, bo por ta parti di un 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 hype tambe, bo por gana premio y mi ta contento cu esaki tambe a wordo introduci pa asina abo pasa busca di bo na un di e boticanan. Na boticanan di servicio e ta completamente gratis. Gratis, bo ta busca un of dos pone den bo auto y nan na si bo ta sinti cu bo ta bebe aunke bo sa. Ku bo no mag di stuur ora bo ta bebe. Pero tòg bo ke trai, bo ta dal un suplá i no gaña bo mes. Korekto. No gaña bo mes. Ora bo supla ke na bo señal. Sí. Plan A semper ta hashtag amigo Didi. Ja. Plan B ta bira, ok, mi a dal dos i mi ta bai kore aki dos ora na mi supla. E ta bèrdè, nos ta bai bèk na plan A, hashtag amigo Didi. Hopi bon. Si bira bèrdè ke men no kore outo. No kore outo, korekto. Korekto. Mane e E hoben berde, kinan. e berde aki ta lus kòrá pa bo nos bai. Exactamente. E e mucha homber kinan diestres aña, un deportista, e ta bisa, mane ke ta bisa el el a lanta ta ta skucha di Zinia so, e no tabatin e e e e posibilidat di a konosé Zinia, pero si el a wak por medio di nos ken tabata Zinia i kon nos ta traha. Nos ta hopi kontento pasobra esaki nos ke hinka den nos hobennan tambe. I Leandro awor kinan ta den un karera di su bida. Caminda cu boso like su page su Facebook page tambe ta como page. Ki bo tin ruman? Kiko bo ta hasi? Mi ta un atleta di diestres aña, mi ta un landador di seleccion di Aruba. Ok. Anto mi tin un Facebook page cu boso por bay like, share y follow. En dan mi ta actief semper, anto bo ta wak kitu mi ta hasi pa Aruba y con mi ta representa Aruba tambe. Hopi bon, mi ta contento. Anto Leandro. Bo fama. Con yama bo Facebook page? Leandro Santiesteban. Santiesteban. Si. Ok. E riba, e riba Facebook ei bo ta haya bo. Si. Ke menciona bo tin dos Facebook page pa bo bai follow aki, ku ta esun di Leandro Santiesteba, ku ta un hoben atleta, diestres aña, representando Aruba, i tambe Fundashon Fundashon Zinha. Zinha tambe, ku einan bo ta bai haya hopi informashon ariba loke ta e temporada, e henter aña nan ta aktivo. Pero den temporada aki ta sali un tiki mas aktivo pasobra esaki ta temporada ku tin biaha nos tin fiesta no anto selebrashon fin di aña etcetera tur hende ta mayoria kompania ta pone Christmas dinner. Y e Christmas dinner mester bay dushi y caba bon. Si ta weekend, bo tin cu yega bo trabou djaluna, tur hende contento cu nan a pasa bon. Sigur. Esey ta e intencion. Anto, p'esey Fundacion Zinnia, bo ta bay riba nan page, bo ta mira tur informacion cu tin, nan ta bay tin premio tambe, etcetera. Bo ta bay ta activo hunto cu nan y bo ta worde informa y nan a introduci tambe un Un koi supla kinan ku bo ta haya na bo tiki di servisio, bo ta bai bo ta koi un òf dos, bo ta bai pone den bo outo, si bo ta un hende ku ke bebe, tòg bo por tèst bo mes promé ku bo bai stür, pa bo no haya bo mes den problema. Haya bo mes den problema no solamente ku ku bo por okashoná un desgrasia òf polis pará bo kita bo outo, pero tambe okashoná un desgrasia ku kisas por kosta bo bo asta bo libertat òf asta bo bida. Tur esei pasobra bo tambe por haya un desgrasia pa motibu di bo influensia di alkohòl. Buska un shofer pa hende pa stuur pa bo. Òf laga bo outo pará, relax ruman. Si bo ta sinti ku bo ta bebí, no kore outo. No kousa desgrasia, no kousa doló den temporada di fin di aña. Prinsipalmente òf henter aña mes, pero un temporada mas difísil di biaha den temporada aki. Danki pa tei, éksito i nos a keda pendiente. Por ta un par di dianan aki promé ku promé ku dia diesinke di desèmber nos manda un par di mensahe mas. Yes. Promé ku Pasku i Aña Nobo. Masha masha danki pa boso espasio. Si mi mag da bisa danki na nos sponsorsnan tambe. Ku ta New India Assurance, Botika di Servisio i Kuerpo Polisial pa hasi proyekto kinan posibel. Thank you so much pa pueblo di Aruba tambe pa pa permití nos ta riba kaya i fo'i aseptá nos. Danki. Tur kos bon. Thank you. Mientras tanto, NV Elmar a selebrá i ta selebrando 75 aña, shownan. 75 aña nan ta celebrando y nan a cende luznan banda di Elmar aki como un celebracion grandi y segun mi ta tin un show masha bonita mes di drone nan tambe Patrick. Sí, y segun mi ta tin un par di show mas mas di eventonan Show di luz, awor ki ta vuurwerk mas, awor ki ta drone ta duna ta duna show. Ilumina e shelonan pa nos mira con a bay. Den kuadro selebrashon di 75 aña, Elmar a habri wenochi ofisialmente su Hardin di Lus, kual tabata un idea di su empleadonan pa duna bek na komunidat. E Hardin di Lus aki lo keda lo habri awe i lo keda habri te kuater di yanüari. Dus tur dia hendenan por pasa, enjoy e Hardin di Lus, saka potret i esaki tambe den kuadro ku nos fin di aña. Nos Hardin di Lus tin un programa yená ku aktividat. Nos keda tuma e oportunidat pa kompartí esaki ku e pueblo di Aruba. E siguiente aktividat ta 22 di novèmber unda Sinterklaas ta bin topa Chispito akinan na Elmar. Nos keda invitá tur e famianan pa asistí kuminsando e seis ora i media di atardi. Siguiente 30 di novèmber nos tin un kompetensia di dekorashon di kuki, algu diferente pa muchanan i famia di Aruba. Lo tin dos seshon, un ta kumsa seis ora i mei i e siguiente ta kumsa ocho or. Pa seis di desèmber nos tin un show di Poppenkast na Aruba pa nos lanta esaki bèk. Lo tin tres show time, seis ora i mei, shete ora i mei, ocho ora i mei. I asina tin diferente aktividat durante henter e temporada na nos Hardin di Lus. Nos kere enkurashá tur hende pa bishitá e Facebook page di Elmar pa asina por mira tur aktividatnan. Entrante awe nos Hardin di Lus ta habrí djaseis di novèmber te ku kuater di yanüari. Akinan mes ta Elmar Oranjestad. Nos ta spera boso. Kemen celebrando 75 aña mi mira un aire fresco den el mar cu luznan, ambiente y e pueblo sam sam hunto cu nan. Mi ta bay check cu nan, mi ta bay check cu cu Odi Cruz si nan ta bay pone tambe premio bia aki pa loke ta e cas miho dorna. Ora tempo ya Almar ta haci cu nan? Tempo ya ta haci. Mi sa si bia aki nan ta bay haci pero bon wak. Pero mientras tanto tin un hende, un politico cu no ta contento. E ta boos. Rabia cu husticia pasobra e ta sinti cu ta Su trasan ta, i nan no tin kos pia pa para riba dje. I ta tene un konferensia awe na kas di su mayornan, unda el a trese basta informashon, Patrick. E ta konsiderá e trato ku e ta haña inhusto i e tin hopi keho riba e forma kon Ministerio Públiko ta atendiendo su kaso. Nos ta papiando aki di Otmar Oduber. Mi persona ta kere den nos sistema hudisial. I ta p'esei mi persona a tuma e desishon, pa motibu dje deklarashon di awe, pa sali for di Parlamento, atendé ku e kaso aki i ku poder di Dios nos ta ei bèk pa sigui representá nos pueblo una bes ku e kaso aki terminá. Pasobra e forma di proseder di Ministerio Públiko ta simpelmente un abuso, un sinberguensura ku ta tuma lugar aki na Aruba, loke hamas i nunka E hulandes europeonan aki ku a bin Aruba por hasi aki ku nan no por hasi na Hulanda. Na yüni di 2020 a drenta mi kas e tempu ei ku tabata bou renobashon, boso ta kòrda, a bai ku kònteiner, dos kònteiner kompleto a wòrdu kargá. Henter un show di Ministerio Públiko pa bai ku e kònteinernan aki na Sabaneta Camp, kaminda ku a habri kònteinernan aki pa supuestamente buska papel, buska prueba i na final di dia, Tanto den e conteinan ei, den e cas caminda mi tabata biba, aki na cas di mi mayornan, caminda nos ta sinta aki cu mi mama riba camenan, a drenta cu puerto, cu cu polis, a haci un abuso pa busca documentonan, pa na final di dia nan bay cu algun placa cu ta wordo hinca den caha fuerte, cu ta pertenece na mi tata, cu tabata pertenece na mi yu, cu tabata pertenece na mi ruman y cu tabata pertenece na mi persona. E placa aki m'a haye de inmediato bek e tempo ei. Nan no a hasi mi niun pregunta ariba e plaka aki. Kiko a sosodé e tempu ei? M'a wòrdu akusá di ta laba plaka, di ta bende tereno komersial, di ta enrekesé mi mes, mi a i ku mi lo a wòrdu soborná, ku mi tabatin tres mion dòler na na Merka riba un kuenta, ku mi tabatin sinku mion dòler na Panamá, etsetera, etsetera, etsetera. Den total ocho akusashon fuertísimo. Resultado despues di sinku aña, ni un di e ocho akusashonnan aki no a ni wòrdu presentá dilanti hues aña pasá ora tabata tin e kaso. Otro puntonan ku a wòrdu tresé dilanti a wòrdu práktikamente pa un 85 por shento, 90 por shento kompletamente barí for di riba mesa i pasobra esaki tabata wòrdu konsiderá un nònsèns. Di dos, na e mesun momento aki nan a drenta den negoshi di un komersiante grandi, renombrá, Ku kachó, ku ku Fiat, ku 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 bòshi show akinan na Aruba, n'e mesun momento komo un persona ku a wòrdu konsiderá un hoofdverdachte den e kaso di Flamingo. Kiko ta ota resultado despues di sinku aña? Ku despues di kuatro aña, aña pasá na kuminsamentu di aña, e persona, e komersiante aki ku nan hasi un show ku tur prensa a mustra ku nan ta drenta ku kachó, ku outo, ku vèn, ku hende, ku nan a sera lugá. Henter un show ku a tuma lugar na aña 2020. El a haña un karta pa bisa despues di kuatro aña, Bo sa, tur kos ta un eror, diskulpa nos, e ta un fout, meneer no ta bai wòi wòrdu ni investigá i den e kaso aki su persona nunka el a wòrdu ni invitá pa un kombersashon, kòrda pa un interogashon pa puntra si e konosé Otmar Oduber. E di tres punto, dos aña despues, na 2022, ta detené mi yu hòmber, 23 aña, bui e Na su pia di trabou, awe, sinku aña despues, e no a bai ni ku abogado dilanti hues. I mi yu a gana su kaso, no ta di nada di haber ku ningun di e akusashonnan ku Ministerio Públiko a purba peg'é na mi. Su persona a sali kompletamente liber, nan por a prueba nada kontra su persona i pió ainda, Ministerio Públiko no ta ni apelá e kaso kontra su persona. E abuso aki ta tuma lugá shonan. Mas di 17 persona ku a wòrdu malográ, ku bo no ta ni bai den hoger beroep ku nan, bo bo ba kibra nan, destrosá nan bida. Anto awe bo ke sigui pinta tur polítiko na Aruba. Anto e pió ta, polítikonan ta yuda den esaki. Normalmente bo ta bisa kachó ta kome kachó. Awel awe na Aruba aparentemente ta mas importante pa investigá otro, ta mas importante pa polítiko ser un otro polítiko ku traha pa e pueblo aki. En bes di nos kohe tur e energia ei, laga Ministerio Públiko hasi su trabou no. Polítiko no mester dediká tempu na ken nos ta persiguí òf no. Polítiko si bo tin kohon, bo ta entregá un denunsia na Landsrecherche, na Ministerio Públiko, laga nan hasi nan trabou. Otmar Oduber ta pidi pues pa Ministerio Publico y ta pone riba un lista, riba un liña, acusacionnan cu ta tin contra dje y kico na final nan a bay corte cune y unda huez a condene. E caso ta bay cuminsa pronto den apelacion y nos lo haya e ora y mira ki Ministerio Publico PG ta bin cune biaki of AG den den e parti aki y mira den ki direccion e caso aki lo bay. El a bisa na momento cu e keda cla y e sali liber, locual ta su. su deseo sali liber di tur esaki, e ta regresa bek den parlamento y ta sigui den politica. Mientras tanto e ke dedica su atencion na bringa su caso, defende su mes y corigi of limpia su nomber pa loke ta trata e parti aki di husticia. Si mi ta ekiboca Speed, na final e castigo cu of e condena cu el a haya ta pa abuso di poder of cu e lo ta tin spookambtenaar, personanan riba payroll di gobierno pero cu no tabata traha den gobierno. Tur e otro acusacionnan y ora bo scucha Otmar Oduber mi ta scuch'e bek den varios di e otro casonan, Ministerio Publico ta tira hopi cos riba bo cu tin biaha bo ta bisa aso son ilogico no, tin tanto miyon y nan, tanto miyon y nan, pero awendia cu e ta masha facil. Bo ta kere cu Patrick tin miyon na Panama of Speed tin miyon na Colombia, bo ta bay e banco bo ta check toch? Como Ministerio Publico bo ta manda un carta manda mi. Bo ta persegui hende sin check prome. Check prome, despues acusa. OM ta campeon pa lastra nomber di hende no. Campeon pa pinta bo preto, anto esey ta loke bo ta mira rond publica. Pero despues cu boso faya, boso bisa cu no, mi no haya nada. OM ta hopi sushi, brother. Laga mi bisa bo, Ministerio Publico di Aruba ta hopi, hopi, hopi sushi. Nan ta hunga manera santo di tur devocion, no? Pero bo sa ken ta porco ta Ministerio Publico, laga mi bisa bo. Pa wega nan di daña nomber di hende, nan ta campeon. Campeon nan ta. Pasobra nan ta bin cu yen acusacion riba bo, despues nan por haya nada pa bo, nan ta bira bay busca otro cos riba bo pa manca bo. Asina nan ta traha, brother. Fishing expedition. Pero Asina, pasobra dikon bo ta bisa ki hòmber tin tantu miyon na Panama? No pasó tan mal, por kualke dikon bo no ta bai ku tin mas hende den e kas di Flamingo, e Flamingo no, esaki ta Flamingo si? Flamingo si. De ku a nunka wòrdu interogá i hay un karta ku nan a wòrdu komo hoofdverdachte no, nan a wòrdu librá di tur kos. Pero pa daña su nòmber si. Hendenan ku ta den e kaso ku nunka langs di Jersey yama nan aden ni RST, despues nan a libra nan. Bisa no, nan un karta, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta, kon e palabra atrobe? Nan ta manda un karta ku bo ta. Ta kòrda e nòmber. Anyhow, nan ta manda un karta ku bo no ta, bo ta wòrdu persiguí mas. Den e ka bo wòrdu liberá di tur kos, bo no tin nada di haber ku e kaso. Pero bo a manke kaba si, pasobra Ya ba plame bo mes ta manda nomber di hende, bo mes ta manda comunicado etcetera, fiscalnan e koning men e no ta bon, e no ta bon. Pero shona awe nos ta ariba un djaluna, awe ta un dia di manda un sunchi dushi pa bo y keda pendiente pasobra mi a bisa bosnan ma bai ma bai eh ma bai Colombia bai cover Miami ta pas'e tambe e competencia cu ta tin organisa pa Michael Livingstone aya na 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 Neiva. Dedica na Giovanni Ar Giovanni Classic nan a yam'é. E tabata na Neiva, participacion Aruba gana. Nos amigo Jermaine Howard a bai cu titulo tambe. Ta tin tambe den diferente categoria ta tin. Ta tin Mexico a bai cu titulo, Corsou a bai cu un titulo di master tambe, hopi bon mes. Guy Ignacio di Corsou. Tur esei nos tin mañan nos pasa den enfoke tambe bo mes mira nos cobertura aya na Colombia durante e oranan di den oranan di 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 siman ke pasa ku nos tabata tei i nos bai trese pa bo. Esei te pa awe i mañan nos ta bek Patrick. Mañan nos ta mañan ta un dia grandi mañan nos rumannan di Kòrsou ta un pa tera un pa lamá mañan nan mester dis empatá kontra Jamaica i Kòrsou ta bai mundial di futbòl di FIFA si e gana ta mihó pero at least empatá kaba e ta den pero si e pèrdè e ora tin un reto. Kòrsou ta bai mundial promé biaha den historia Promé biaha pa den Karibe Hulandes historia pa segun mi pa Karibe Hulandes. Ami nunka mi tende. Bo semper nos ta apoya Brasil, Hulanda, Portugal, Brasil, Hulanda. Argentina. Eh. Pero awor ki nos ta apoya nos Fe mes tempo di, fe tempo di eh, eh, Alá ta bisa Batituti. Batituti. Segun Alá e hòmber yama Batituti. Unda bai bis'é Alá yama Batistuta. Rabia ku bo ta. So, e Batituti e hòmber yama. Pero boso boso ta ki tempo mi ta Argentina. Pero pero Alá por ta e tuti. Por esei Batituti. Alá ke men Batituti ta na italiano, anto Batistuta ta na Argentina. En todo caso, awoki, mañan, y nos ke desea djawe kaba e pueblo di Kòrsou, pero tambe e e futbolistanan, nan ta na Jamaica kaba. Mañan anochi e wega aki ta tuma lugar y nos ke pa Kòrsou sa ku mañan anochi Aruba ta paralisa Pasobra nos tur ta klabá pa asina mira e wega aki di serka i nos a deseá e último wega. Kontra Bermuda si mi ta ekiboká, Kòrsou a gana ku di shete sero, ke men ta un fiesta di gol tabatin. Jamaica ta un tiki mas fuerte klaro i e bia aki ta hunga ku Jamaica na nan kas. Meskos ku a hunga na Bermuda na nan kas, e bia aki a bai hunga, bia pasa Jamaica a bin hunga na Kòrsou, e bia aki Kòrsou ta bin hunga na Jamaica. I nos ta deseá e Jamaica tambe hopi éxito klaro, pero nos kurason ta blou blou akinan Gion a hasta saka un kantika Blue Wave pa e e nos rumannan di Kòrsou den kual ta deseá nan tur klase di éksito i mi ta sigur ku mañan na tur nos rumannan di Kòrsou deseá bosnan forsa, mañan perseveransia, bai p'e pasobra si Kòrsou gana mañan Aruba tambe ta gana pasobra nos ta bai huntu huntu komo Karibe Hulandes sostené nos rumannan akinan den Karibe Hulandes. A bira dos ora i mei. Danki pa bo sintonia. Mañan mèrdia nos ta ei den mesun ora i na e mesun emisora. Aruba Aruba bin join nos den e bus tour aki mes na Aruba dia 22 di november. Hendenan di Corsou y di Aruba den union familiar manera semper. Ban goza! Haci bo reservacion. Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo paga p'e i pa e durashon ku bo paga p'e. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico dot com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.